ខ្ញុំព្រះវសាបានន័យថាណានាបងនឹងគេឲ្យសួរឥឡូវខ្ញុំប្រកាសរណាអាត្មាភិបបានតាំងងារខ្លួនឯងនេះជាមហាថាដែលមានតួនាទីជាបច្ចកថាជាអ្នកសាកសួររាល់បញ្ហាកម្ម ដែលអ្នកម្ចាស់បុណ្យបានសួរផងអ្នកម្ចាស់បុណ្យបានធ្វើផងព្រមទាំងរៀបចំបញ្ហាកម្មទៅតាមកម្មវិធីបុណ្យនេះផងអរគុណម្ចាស់ដែលនៅខាងស្ដាំដៃនេះតួនាទីជាអនុថេរៈដែលមានតួនាទីជាវិសច្ចកថែអ្នកឆ្លើយរាល់បញ្ហាកម្ម ឯចឹងអាត្មានឹងតំណាងជានិតញោមដែរចូលរួមជាអ្នកឆ្ងល់ជាមួយគ្នាអុជប្រគុណម្ចាស់ជាអ្នកឆ្លើយឯចឹងកាលណាយើងស្ដាប់បានយើងយល់ទៅយ៉ាងណាអានឹងយើងក៏នឹងបានអស់ចិត្តហើយបើយើងមិនយល់ទេបង្កើតជាបញ្ហាឆ្ងល់សួរដេញដោលបន្តទៀតដើម្បីចង់ដឹងចង់ចេះចង់យល់អំពីបទធម៌នោះ ហើយសុំអនត្តថាបើសំណួរដែលខ្ញុំប្រកាសរណាសួរទៅហើយមេត្តាឆ្លើយផងហើយបើមិនឆ្លើយទេខ្ញុំកណាប្របាក់អាសួរគេហើយឆ្លើយខ្លួនឯងនឹងណាបើកាលពីគេម្ចាស់បុណ្យមិនតន់សួរបើសំណួរខ្លួនឯងសួរច្រើនតែយល់ថាបើសួរគេគេអត់ឆ្លើយអានឹងរំលងសំណួរនឹងចាញ់ទៅសួរសំណួរដទៃទៀត ប៉ុន្តែបើសំណួរពាក់ព័ន្ធទៅនឹងម្ចាស់បុណ្យសួរមកហើយយើងឆ្លើយរួមគ្នាឥឡូវសំណូមពរប៉ុណ្ណេះតាំងងារឲ្យជាអ្នកឆ្លើយជូនញាតិញោមស្ដាប់អាត្មាគ្រាន់តែសួរទេខ្ញុំណាមិនដឹងថាបណ្ដៃជាប្រគុណយល់ព្រមឬក៏អត់ទេបើលោកយល់ព្រមទៅក៏សំដែងបានទៅបើលោកមិនយល់ព្រមទេអានឹងមិនខ្ជិតគូទៀតពីព្រោះព្រះអង្គពុទ្ធានកូនសិស្សលោកគ្រូអន់ប៉កែណា ប៉ាកែសំដែងធរល្បីល្បាញដែរឥឡូវលោកនិមន្តមកដល់ហើយចាំបោះប្រយងឲ្យអាត្មាដែរតើបើអញ្ចឹងទេមើលប្រគុណម្ចាស់ដំណែងក្នុងការដោះស្រាយធរនេះទទួលបានឬមិនបានបើទទួលបានក៏ទទួលចុះបើមិនទទួលបានទេមិនពិភាក្សាគ្នាម្ដងទៀតតាន់ធម្មកថាក្នុងច្រើនអង្គ តសវចនឹងអហង្សសត្វបានលឺស្ថេរដីកាប្រគុណម្ចាស់វត្តបទុមវតីស្រដីថ្លាថ្លែងចែងតែងតាំងថាប្រគុណម្ចាស់មានវសាភ្នោះបុះយឺនយូរបើគិតទៅវសាក៏ច្រើនជាងអាយុក៏ច្រើនជាងចំណេះវិជាក៏ច្រើនជាងញោមនិស្សិតសកលវិទ្យាល័យ 2 បើគិតទៅពីមហាវិទ្យាល័យបានបញ្ចប់ការពីសារណាហើយខ្លះនៅខ្លះក៏ប៉ុន្តែឥឡូវមកតែងតាំងអាត្មានៅខេត្តបៃលិនឲ្យធ្វើជាអនុថែបើគិតទៅធ្លាប់តែធ្វើមហាថែយំប៉ុន្តែថ្ងៃនេះមិនអាចប្រកែកតតាំងប្រឆាំងតវ៉ាបាន ព្រោះខ្លួនឯងវសាក៏ខ្ចីវ័យក៏ក្មេងទំលេងក៏មិនសូវប្រុសបានទៅលឺហើយចឹងចំណេះដែលចេះដឹងហ្នឹងក៏មិនដល់ប៉ុន្តែមិនអាចគិតបានទេព្រោះគេថាប្រសងគិតប្រសាវបាសអបាសិកាគិតអាយុបើខ្លួនឯងបួសក្រោយហើយមិនត្រូវប្រឆាំងត្រូវតែព្រមឆ្លើយក៏ប៉ុន្តែការឆ្លើយថ្ងៃនេះមិនដឹងថាឆ្លើយបានប្រមាណទេ សនុំពោថាបើសិនខ្ញុំកណាចេះប្រមាណឆ្លើយប៉ុណ្ណឹងបើមិនចេះវេប្រគេនឲ្យប្រគុណម្ចាស់ឆ្លើយបើប្រគុណម្ចាស់មិនឆ្លើយវេទៅក្រោមឲ្យលោកអាចារ្យជួយឆ្លើយតបន្តទៀតថ្ងៃនេះព្រោះសិតតែជាសមណៈធម៌ក្នុងពុទ្ធសាសនាញោមក៏កាន់ពុទ្ធសាសនាអាចារ្យក៏កាន់ពុទ្ធសាសនាអាត្មាក៏កាន់ពុទ្ធសាសនា ศาสนาประพุทธกึดตะเลอตะนาเจ๊ทอนั่นดังสงสัยบาซั่นเด้กะทอมมากะทักตวลมีอาจารย์ช่วยสงสัยเอาวาจานั้นมันธรรมดาศาลาบาลัยมีตามโยมลูกอาจารย์อ่อนวัดกรีวงศ์นะนามันละบัยนั้นบาซั่นจะខ្ញុំกะนาตวลมีตะเวประเกณฑ์ให้กรมกึดถ้าขมาสโยมมันขมาสเด้รวมบําใบเมินปวนปอนปะทอมมะคันนานาแต่เจ๊อ้อเจ๊กะไลนี้พลึกกะไลนู้
Cô rốt tư mà tu riêng là tuần chọc, mà trai bày đọc mà khá ba lắc miên đến ai chạm ô phong sọc ngay. Dù dù miên nẹ chạm mũi mà khá ba lắc nông bà trai bày đọc. Bà anh chẳng miên đến ai chạm ô hê. Anh chẳng cả là bà xu chẳng lối bà gót cho miên tòa là. Anh chẳng triêm triêm chất triêm cái chạm tờ tùl ca tòa lần tiết. Ấy bà xanh dịch tòa là bàn chẳng này chè bì bà đây cho con à. Chẳng sẽ nông bộ tìm mùi nâng nhóm gà nà chá lâu bà sân chìa mình chế huy bà kênh. Sẽ nông bộ tìm bí bà khoác cả lát vòng chùi bùm bình. Sẽ nông bộ tìm bây nâu bà sân chìa bà quân mày chá xua mật hơi nhóm gà nà miên chùm ngọt chá ngọt khá xông xua huynh đài. Bà rùa kê tha tắc tàng tật liệt bì tì bù tư tì tiếp. Bạn đã chung cá khi ta mà xin bố mày hâu từ lưu quên tái nhóm. Nịch biệt bích bà côn mà chá thuộc là thay to tăng như mùi khuyông cả ná cao nơi dìa nụ thai. Bạn ta ngay nay bà côn mà chá mà hà thai khuyông cả ná nụ thai ta hói. Sở nông bố bay bà ca ní bà bà côn mà chá prôm từ tuôn prôm tế. Bà mình prôm từ tiêu tế bà côn mà chá tế môn tổ lọc từ vinh khuyông cả ná tế cao y xông tiền chế điệp. Ây da, ấy chồng tế môn, tà lọp tư hơi chăm lục tế khói của bàn đài. Ấy chăng dây ta sốc chất ớt, ao ya thơ ma xâm đánh môn. Ấy chăm lục xâm đánh tam khói sốc chất ớt. Sốc chất ấy, bởi sốc chất ở thơ ma xâm ta đọc nơi tì tà môn này. À lâu bà côn mà chá tha cả lại na đài lục miên chùm ngón xâm xua vinh. Việc khó lẹ khăn thì cạn tích. Thoàng tha đây cái tăng nghe nâng cái tăng ao chỉ nẹ cháu. Hạch bởi nông xôm xua vinh đai chẳng vì mình là tăng mà hà thai phong à nụ thai phong đà hơi thế. Của cái tăng ai tham mà ông nẹ xua mà ông nẹ cháu. Hạch bởi nẹ cháu mình rút cử vi vinh chun vinh nâng vi chế ca bà bây á. Hạch đó ta xôm xua vinh à nâng vi phải chế hà xong từ nịch nê chế. Mày thì à nâng ca chương tục chân ta đai. Vì bố ta xua kê tớ ai anh bị ngon sạp đáy. Sẹp ta mà đón miên xâm nua sạp ở chân á. Ây thơ mạch. Miên xâm nua mà chắc đam tiên và thiên đam bôn nâng còn chê chữ trịa tiết á. Còn mong mau nâng và dô lý cơ bọc có bài chuyên à thơm à bạc ta hỡi. Ây ơi xâm đánh tớ ta mà vấy đề cót chê hả vấy đề cót chọn bàn. Xâm đánh tớ nâng tâm mình đón là cầm rất à cót chọn bàn nâng khám à cót nâng tớ tiết. Thế bởi quạt cầm mong à cả lãnh mình chết mình ấy cầm mong cho mà cả lãnh quạt chết đài chẳng á. Nhưng bà cả đàn à thơm á đôi chùm riêng nhịp nhô mà đà là đà làm sao chỉ miền vô hà lẹ anh kê đấy. Vì bố về biết nâng về bà nhà hát chứ mpong có à liệm mpong có. Tạm có buồn bệt có buồn thân ám kì ao to mình ao đi dây xó. À lâu to mà mắc bởi nhôm cho mà chôm mà chẳng á. Màu mà kre nâng đăng tư xả lệ tệ và màn ngay tia đấy. Thế chẳng áo chết thật và không chết nhôm ná. Ấy chẳng bàn chứ khôn ai nâng nẹ xua tơ. Chê. À biết nó vì mình nào y phó lâu và ọt mình cầm lăng khăn ông ca chá lao y tê. Dương khôn thả. Sập hiê vẹ tầng ơ. Đàm chư đã bị đọt lăng xuất tờ miên tư đau tờ lư. À vây à vây xanh hồi lăng của tờ lư. Xông bây tờ dây ta đạp ca khăn ông thâu nâng có ọt xùm dòng cho đấy. Đã chạp ngà ở vía tờ lư tầng ơ. Bà chẳng tư đau xuất tờ tờ lư. Ơi mà nẹ thư bốn của chong tư lư đây mình chong tư khao mê. Bà con mà chắc sẽ tư chong tư lăng tư lư đây. Ơi nẹ thư ca nghĩa của chong lăng phu lăng vua lăng xa lăng tư lư đây. À sợ phiếp lư nó có cái chất sẽ tư chong bàn phu. Mơ nụ thải. Sợ phiếp với à vây đẹp phu chiên kê nó lư lục nê. Sô mà rất tình yêu chá lời. Hẹn tế thê rẽ bộ bất vẹt mà hạ thái đó châm ra ơn. Sập hiệu vẹt à quay tới nơi lưu lục nít đại khu chuyên kê. Bà gật tới khu chuyên kê. Khi dòng cả nà xông chá lời thầm mê. Bà con mà chá xông tiên chá điệp. Cập bì nát khu chuyên kê mê. Bà dừng kết thầm mê có trời đây. Bánh tay. Sấy để khắp bố chiêng mêch nâng từ tiết ảnh ổ thai. Đế và đá và ăn và bụng khắp bố chiêng mêch. Bụng nơi lưu mêch xong tiên chế điệp. Sao lâu mà đoàn máu bị bay. Đế và đá phóng và ăn phóng và bụng phóng.
Hãy bữa đó ta bay chẳng bình na khu chiêng bình na xong chá lời. Tê và đà, bà tòa bì tê và đà đức bà ăn, bà tòa bì bà ăn đức bà prung, hoặc bà prung đức miền rung bà prung đọc bà mùi chuan khu chiêng đăng à rung bà prung buôn chuan điên xong tiền trìm. Kì chuan lưu khá nê khu ấy khu nô xong chá lời. Kì mình chuan lưu khá nê đế con à than mùi mùi vì miền tầm nạ. Ủ tờ hò than dù chuan tì mùi cha tò mà hà rì chá chẳng. Nơi kraum ta và tăng. Ta và tăng nơi kraum dìa mía nơi kraum đọc sách kraum nâm mía kraum bà rạ nâm mất nâng kraum prum đọc bà mùi chuan prum đọc bà mùi chuan kraum à prum à rup bà prum buôn chuan điên xông tiền chìm. Ở cho à rup bà prum buôn chuan nâng về nơi kraum ấy tiết đai xông chlai. À rup bà prum buôn chuan nơi kraum ấy tiết. Bài chân khi dông gần á xông cháu từ tam bộ phốt đầy cả. Bộ ơn truông trác bà ca xâm đánh thay anh thả. À quay đầy khu vua chiên kế cư gầm bùl kì. Ây gầm bùl này lúc cư bàn đó trái cốt đã thoa khu vua chiên than bà ơn bà bùm nâng tiên tôm tiên trịp. Ây da trái cốt đã thoa khu vua chiên than bà ơn bà bùm tiên. Ây tức trái cốt đã thoa. Thoa miên chỉ cốt à. Trái cốt đất thoa nâng xây kê tư à nội thai xông bình dùl. Trái cốt đất thoa trái bàn dịch đấy thả bầy. Cô đắc bàn dịch đấy thả cổng bùn. Thoa bàn dịch đấy thả dục thiếu với trô truồng. Miền này thả thoa cổng bùn này lúc bầy giang xông tiền triệp. Thoa cổng bùn này lúc bầy giang. Chẳng lúc nâng miền thoa cổng bùn bầy. Hồi ta lúc sao ta miền cổ phù lại bay nâng. Ta thoa bay cổ phù ra bọn lúc nâng cổ phù lưng bỏ vai anh thân yêu cổ bởi miền về anh miền khlây à nụ thai xông bỏ xài. Thoa cổ phù này lúc bay giang nụ cứ sót ta thoa. Bạn ta cổ phù này lúc mình bên đôi lúc xong thì lúc cả nâng bàn tay thả bị phục lúc nâng ai. Tiếng lúc cả ta lúc kraum lúc thằng lư. Chẳng chẳng bay giang nó xong đau từ lơ thó sạch chắc khăn tay cắt tình yêu xong tiền triệp. Khắt sạch chắc mũi khăn tay mũi cắt tình yêu mũi. Nâng chỉ thó cầm phú này lô. Thó tầng bay nâng bảo vệ anh thân yêu của bởi miền vên miền khlây đáy nó thay xong cháu lời. Sạch chắc bà cơ tức bì mặt khăn tay bì mặt đáy. Cắt tình nhu bay mặt chẳng cắt tình nhu riêng về chiêng tách và con mà cha xong chơi điệp. Cắt tình nhu riêng về chiêng tách. Về anh ta mình tách chứ. Thấy chứ đó là sạch chạy nâng khăn tay à nâng xa mà ở khăn này. Đôi bà bạc vô là đai. Đó ta bì xa mà ở khăn này mùi về chẳng bà bạc vô là đai. Nụ thay. Sạch chạy nâng miền này thả mạch đai. Xông bộ xài. Sạch chắc miền này thật bịa vật. Bịa vật miền này thật bịa mân của họ. Cả nàng này dây ở quay quay xuất để bật tặng ốc. Ở bậc quân bình chá hơi kinh dung cả nàng bỏ sài. Bỏ sài thật bịa vật nâng chìa bịa ạ mà tạ bịa mân sạp. Chịa sạch đáy đôi chìa bà xa ma xa mút bà ông bàn trả đắng. Bà ca xâm đáy thay bà thoa. Bà mây mơn buôn buôn bà thoa bà khán xuất để bịa vật tặng ốc. Bà ông bà rệ nà biên tư gò bất mến gò bất nà biên bất nà mình xa lạp ế. Chân khi ông gà nà bọ xài bà nè. Bà khoa kà lạc bà kín bà con mà chạc xông chùi bọ xông tiên tà tù l. Biên bất chì biên mình xa lạp. Thế chùi bọ ấy bà xa đập mơ tư vừa đô chì bì ruộng phì xa ra hỏi. Ê chung ngọt biên khám ai mùi kì thai chè. Kì thà biên bất rèn xa lạnh. Kì chè. À bịa bật rèn xoay nâng à nụ thai miên đăng nét bàn này thả mắt chọ. Xô mà rạch tình yêu chùi bầm phương tạch mà mơ xôm nì môn. Hèn tê thê rẹ bò bật bà côn mê chắc bệnh mà hà thai bù cài xù. Bàn bịa khám ái dọc mà xù. Bịa bật rèn xoay. Cô đoàn này chanh bịa bật mà xù bịa bật. Bịa bật rèn xoay. Rèn nâng xoay nâng tay. Rê có tay tay. Sài nâng cư thoa mà chết lục vinh. Chẳng bịa bật ở rành sài miền đây thà. Xong tay đầy dương này dây bật đã có vấn tay tư chết lục vinh. Và con mà cha xong chơi riêng. Ủ thì hòn tách mơ xong đây ấy có vẻ lục vinh chương thân nằm bẹt ạ kỳ ninh được tiết nó.
Mơ ưu thì ho mơ bị ảm mạch tất đây là vinh nóng xông này môn. Ưu thì ho bị ấy tất đây là vinh. Ưu thì ho thà miệt đa bày đa ọp rung côn cháy. Và đau gom áo đa linh. Và đau gom áo sạch cường nhiên. Và đau gom áo đa linh giúp. Chế tỏ ọp rung chế tình dây dây tất. Bịa nâng xót tập bất tầng ớ. Bạn đại thua các ba con là vinh. Đang xảy thì mãi là ưu ấy là ưu sạp mình chỗ lê. Chẳng miền đây thả mai ơ sạch đây bà đai bà đai sọp bẹp giang. Bạn là con tờ tuôn mình bán tư chứ lưu vinh đạp mình châu miền đây. Chẳng bà con mà cha ưu tờ hò bẩn nè. Xong chuối ưu tờ hò phong xong tiền trịp. Mình bạch chuối thiệt tê. Vừa khơi đã ưu tờ hò nâng về chòm phong đó hơi. Bởi bật tật cái chạm phênh tiếng đó hơi. Anh bà thay một tiết vì hìa chào là đai lê. Bà chẳng bạch ê. Chẳng sạch chạy nè khôn ông tì ní cứ xâm đáy từ lỡ bịa xâm đáy đè chỉ cả bật. Nơi khôn ông khờ bật tê khờ mai dưỡng miền bà chả ná. Đè bẹ con từ nâng bịa xâm đáy bật nâng miền bịa mùi tết kì thả tiếng vì mình chả nè tol. Thế chè, tiếng mình chả nè tol. Xâm đáy chỉ ái lây chỉ tô à so chỉ trầy. Xâm đáy so chết mì giết so tàu câu. Rồi nếp bạc kì dô rồi nếp chúa bà xâm đầy hút khá miên là vấy chúa thề. Ê chẳng kì lực tầm cao kì rương xâm đầy nâng khá lăng ná. Kì ai bà giát mốt bà giát nâng đát. Kì hào thà nẹ chá lát dô nâng đát mà thư vư bè đông. Nẹ là ngông dô bè đông mà thư vư nâng đát. Rì ai nẹ chá lát dô nâng đát từ thư vư bè đông. Ấn đát chì át còn lông bàn sọc tục phóng bì bù hẳn đát. Bịa tầng ní sật tà chung ngol chong xua nụ thái á. Cô bánh đã khách của xua tới anh ưu thay là ưu đã tốt chăng bạch xua đấy. Bởi ách bỏ xài bán của bọn thầy cho. Bánh đã khách nhóm gần á đăng hai thả. Sạch chạ khăn nông tì ni xâm đau từ lỡ bịa xâm đầy. Sạch chạ khăn nông tì ni xâm đau từ lỡ xâm đầy miền bì bạp. Xâm đầy miền bì bạp cứ xâm đầy mà bạp thơ ai kê nâng rì rì chết. Dây tới kê xâm bài kê sao tơ tầm on. Xâm bày tình dây tam tu ra sạp tới kô sao đấy. Mình nạc là anh dây tu ra sạp bà đá phá lịch luôn. Bảo chó xa mau mà chung vinh luôn. Bảo chó đau dạy tăng côn mà tê phí bay thiệt. Mình nâng thăng côi anh dây tu ra sạp nâng thật vừa xa mau mà tê thế. Đó là ạ kì tê mắm đang chơi bị thử cả lẹ ra mấy cô vinh dây bà đá sao cách co cách xoan bà đá. À đây nâng nâng mình nghiêm bị chết tập bảo chó bà đá ấy bà đá. Ồ mà chung vinh luôn. Đó là chọp tu ra sạp bàn mưu thích đang thật ồ xa mau ở linh. Ê ạ đau côn mà tê nâng ồ mùi phí thiệt. À nâng xâm đầy thơ vơ ai kì rì rì vì bật đai. À bị thả bật bật nâng khăn ông tì ní vì miền tạ thạ nó có bật đai. À tạ thạ nâng có bật, à sạch chạ nâng có bật. À mùi tiết nó kì châu chất phá tâm là thiệp. Thiệp chạ sẽ đánh bật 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 đai. Miền bật chạ. Miền chả nó nhóm ná. Sự phía vẹ đại bẹ phôn từ nâng rường bật. Là hốt đôi tần lúc lược làng thả. À bà rùa chiêng kê bầm phót có bị xâm đầy. Ủa chá, à khó chiên kê phẩm phót nâng có bịa xâm đầy đài. À bịa xâm đầy bởi ruột của miên, à khó của miên. À chú chọt chiên kê có bịa xâm đầy. Chẳng bịa xâm đầy tì pi. Sạch chạ tì pi cứ bịa xâm đầy thua ở kê bà bạ chết. Khó nà phô bịa mà mặt pi mót lệp bài lên thóng mọt tầm ống. À lấy bơm chứa bà hai chì miên nẹ chết xạ mơ lạ. Dê ta mau ở chẳng ở ta phô bịa mà xuống lạ. Chị anh mau, ô bà má đấy nhóm ná. Dê anh mau bà xí. Chỗ khi mà bọn xì phì phê. Vậy cho hình dây láng xếp ta bài nóng lếp lên chỗ mọt ta. Tự vấn nhé. Nhầm dùm hiếp xua lia, nhầm dùm hiếp lia tự vấn nhé. Một cò hòm bạc. Nhưng mà ông bị ấy mau bị bịa xâm đầy đai. Kê thà à hướng xâm đầy nóng. Vậy bị khăn ông chế bạp khám ai kì bị vô lo ná. Hai con xây xung ngôn miệng mặt đai. Kro nà niêng ai tạm đau. Chế bạp xây kro muối mình ban xâm đầy. Bịa tuần tịch nấy ở nhiệt chỗ chất. Cro mối mình bàn rì kết khơ nhiệt cho ngài chết hào láng chảy xa la. Tùa miên mình miên cái đầy ná bịa phá em cho chá tơp kê sở lanh. Công chúa chất xa mô cầm nánh mình miên ọ ánh nâng nhiệt sần đàn. Ồ dù hồ rồi bỏ phòng bà này nó hồ hài chẳng tờ. Ê chẳng kì chong lược láng tha. À xa la nâng viên mình miên đòi miên cơ đòi bần bùa bịa phá em. Ôi lục dây dây láng mong quý sân mò bì xa xa la lên tờ chẳng á ná. À, ông bà mà đây là thầm à mà chẳng miên nhôm khá. Ôi, đi con này muốn mà con mà chẳng xa la lên tích sân á. Lư ta xa la nó bị chọn nâng tích đài chè. Ê chẳng là bị à xa rây nâng bị rùa rìa chẳng đài ta. Ở chẳng thà bị em xua tê ôi bài lên chẳng ăn nha. Bạn là bị khá đạp ôi dô lô phong kìa hai cua xóm mới còn chưa phê.
Từ lên tiếp phêl phêl, từ lên tiếp phêl, kê phêl kê hộp bái. Kê hai ơi hộp bái ai khom át. Anh có cái chỗ nâng về miền cầm nót ai là mồm tầm mọt con trai kê. Bởi anh chôn phong cái lô việc khóa mân chai mà chạp tiếp kê sập chế. Kê hai chi chiêng mọt tầm ní bởi dân thả tê bởi nà kê khăn. Cảm ơn các bạn đã bỏ nhóm nhiệt nơi chết ngay từ môn phêl bài cái bàn đăng cái đàm xa lo lưu hơi mà đông nâng cái bằng của xóm công và cái chè chè. Hình nghe, bà rơ phía xâm đây nâng có bà giá đang côi mưu mục dây ta chẳng đá. À lại từng côi bà rơ phục ấy nè, khả nông chấp bắp cái hàm á, bực thẻ cái tâm ca hồi thầm ấy thầm ông, bực tư bà rơ phục cầm ao dư chạp chóp. Cái thôn cái thóp cái mình tha đấy, bực cái bà thôi bà ọp xa lá xa nhà thay cái tư nơi tư phía hai. Mượn một cái ngụt mọt cái ngạp từ crap từ đếch từ cái thánh và xong bây rương nôn nâu vén của sân khách lược lên lìa kê tơ. À lục tế có chăng đấy. Mượn là một cái ngụt mọt cái ngạp từ crap từ cái thánh xong bây thoa nôn nâu vén sân khách lược lên lìa kê tơ. À nâng rương bịa xong đầy. Bịa xong đầy thua ơi kê ua bài nâng miên đó nhóm ná. Đào xa bịa chăng bịa bất miên bì nâng. Bà dương nghỉ dây bị xa chạc. Từ tam thoa bình. Sát chạy nơi khốn ông thoa xâm đau từ lưu xâm đây chỉ sát chạy vào mùi giang. Sát chạy ti mùi kì hào thờ sát chạy vì cha. Bạn đó bịa phất để bán bồ hơi nổ anh. Đôi chỉ bịa phất thật đầy cá để trông trác xâm đành một nô. Tèng phẩm bay mơn buôn phòn phật thòm mà khăn để miên chỉ phất thật đầy cá nô. Đầy cá nà chỉ bịa rồi bỏ bè cứ phất đây. Thầy bóng tha mắt như chăng ai. Nhôm chạy sát đành mơ ô bà má bóng tha. Cá là bóng tự bần bạc. Hồi đó là tớ. Và bạc sọc và bốt cặp và lá sạc lâu. Nên nhóm ná. Hồi đó là chân tớ. Đạc và lá sạc lâu ấy mà nào châu là anh chân cho anh chân cho ấy chân. Sẹp tay và ông có xâm đại anh bạp thạ. Và bạc sọc và bốt nâng tập phẩm bơ ngay tiết. Và thô ni sâu bá. Thầy mình bị nà tớ chưa. Sọc và bốt nâng mình chưa phong. Đạc anh lưu vì miên à cầm phùm bơ cho nà mát đáy nơi chạm biệt. Tại thà cốt ấy kia nâng thà anh nâng phẩm bờ ngay tiết xa lạp thô ni xa rộp anh mình xây cho đây ở đây xa rộp. Ai anh nâng à chú anh lơ. Ai riêng khá nha dìm. Dìm tam thân ạ rò hốt mà đọt đây. Đó là ngay tì phẩm bờ nâng á nhôm á xếp ta xe về cơ chú rô. À xe nâng cơ chú rô khá lăng. Và bạc xa phẩm bột nghiêm mà xua thà xe về thay vi. À mà thà xe về chư bùa chong cà côn vọng. À xe chú mô nâng về cà côn đây. Thế mơ anh ta mơ lên tay. Chạp tớ bỏ mó, mình bỏ tớ lớp bỏ mó krao mó à chuan. Bà tòa bà chuan tì bà mùi. Anh nè chuan tì bà mùi chạp bắp bỏ prù mó à chuan tì pram. À chuan tì pram chạp bắp bỏ mó chuan tì buôn. Bỏ tò tò khá nế. Anh nè kháng trom khuyên tớ kì bỏ tò. Anh bỏ tò đáy. Rút khá nông đầy ó. Nhô mó à vang rào thang bà tu. Bà thò nì sớp sớp mên. Nhô mơ khá đá. Tà bà ông thà hói mình nghe khó rê. Anh nâng bàn đó sạch ai bịa bật mùi tiết nó xong đau từ lơ xăm mà tệ xa chạ cứ xa chạ đau xoan nằm mót đầu chỉ khăn ông bà bị thom tha còn là chỉ đây chỉ tức chỉ phương chỉ cho rùm rùm xong cung chỉ mà nụ mó ai chẳng tới dương có xoan nằm mót cầm nót tha à mà nụ sát đây tức phương cho là ca xoan nằm mót nâng ai nhói xoan nằm mót tha mà nụ bật chỉ mà nụ chẳng hào ta xăm mà tệ xa chạ hết mùi tiết kìa hào ta phía vẹ xa chạ cao ớt mà chỉ mà nụ tành ta miên thoa bay chuộp tàm luôn. Hãy bật mẹ nó, bật ọt phút đi. Anh này chàng muối, tục khang muối, anh ta muối. Hãy nhôm bơm chưa cha mơ lạ. Bơm chưa thật tục khang anh này chàng anh ta cha mơ lạ. Ngày này hãy nhìn mà nhìn sợ bài. Ngày khỏi sẽ tập bịt mọt mà chả am. Hãy cho anh ngày anh nhìn nâng mắt anh nhìn là hốt. Thảo viên mình tiền chăng. Hãy mà tốt là tươm thọt mà sợ mạnh nâng hãy đào mơ. Ồ, anh ấy lo chuyện anh ấy. Anh ấy riêng cổ bông, anh ấy riêng phô phong, anh ấy riêng ở lông, anh ấy riêng ở lớp. Xếp ta mơ mà ổn đi đường thật lẹn tách. Xếp ta mơ đó là rụp tâm thọt mà sao lắm anh. Dạ, anh ấy dạp mẹn tên nè mong. Bởi phần này việc không ấy, thua là việc khó tới chứ mơ việc khâu tự tiết. Nè, hơi anh ấy bởi ta giang nâng tăng ở phía cơ mông tớ. Bà hai chị tàm bàn đào chết tế mơ tớ giang. Vì chê, đó là lâu bàn chẳng nè nhóm ná. Chẳng nâng ai à nà ta rồi bỏ nâng miên cục khá nê tầng ớ. Ất mên là nà bà cây bà nàng bà này với chị rương bật chẳng mùi đài. Bật mùi tiết kìa hai thà bà rà mát ta xa chạ. Bật kháng bò rè mát bàn đó chết chết ta sắc rụp nà piên chì thoa mình chết chả lòm bò lạ khá nè. Mình chết chả lòm chả lòm chì thoa bật bà cót ắt nây bà rà bì thòm. Bật mùi tiết chì xa chạ mùi tiết lục xâm đau tờ lơ à rây à xa chạ. Bịa bật đại bà rà rây dạ trông trạ đằng làng.
Araya bakul dai ban dang kư tukka sach samutiya sach mekka sach ning nirota sach cha chi rương pịt nơ khnong viel wat ta sangsa ne nana cha thlu ban phot avichia teu nana cha mon ton thlu te neu ta mien avichia ai chang hai ban lok samdaing pịt muoy tiet sach cha chi ti 6 ke hau tha napien na sach cha napien ning kư chi thoa pịt prakot muoy dai ai lâu jeung khoen ta sach cha ning pakae na neak pool piek sach cha lo pa pai chi ti bamphot anu thai khnhom kana ban bo srai chuoy anu thai pa pan ne ruoch srach ta hai ai lâu jeung kat tha ta neak dael ke kan piek sach cha ke khom pool piek sach cha doch neu khnong trai kot ta thoa ning ke romeng tatul ban lattaphol rư ko anisong yang na dae ba neak ban dang rương rau adit nitien yang na ko som samdaing ma cho som aratthanea nimon តសវចនងអហង្សត្វាខ្ញុំកណាបានស្ដាប់សំណួរសួរជាបន្តញាតញោមពុគ្គលម្ចាស់ពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយស្ដាប់ថេរៈដីកាមហាថែឃើញថាបានចំណេះចេះទៀតបើជួបមហាថែតបណេះប្រហែលមរយក្រែទៀតនឹងចេះយ៉ាងណាទេយោមព្រោះមហាថែតឹងទាំងអស់យោ គេថាខ្ញីកាន់តែចាស់កាន់តែហឹលមិនខុសមែនយំពួកប្រគុណម្ចាស់មហាថែរៀនតាំងពីបឋមមកលើបញ្ចប់បរិញ្ញាបត្រទៅហើយបើប្រៀបធៀបទៅអាត្មាចំណេះចេះដឹងបានត្រឹមកជើងប្រគុណម្ចាស់ទេពួកប្រគុណម្ចាស់កលៃណាក៏ចេះឥឡូវនេះបានផ្ដល់សំណួរសួរជាបន្តថាអ្នកដែលកាន់ពាក្យសច្ចៈបានទទួលផលានិសង្ឃយ៉ាងម៉េច ញាតញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយសច្ចៈជាពាក្យមិនស្លាប់មិនត្រឹមតែសច្ចៈជាពាក្យមិនស្លាប់ទេអ្នកណាដែលរសាពាក្យសច្ចៈបានក្នុងលោកអ្នកនោះនឹងទៅបានកើតនៅក្នុងឋានសួគ៌យ៉ាងពិតប្រាកដញោមក្នុងមង្គលតីបនីលោកបានបញ្ជាក់ពីស្ត្រីម្នាក់មិនដែលធ្វើអីគ្រាន់តែរសាពាក្យសច្ចៈ ហើយមនុស្សយើងប្របារសាណាញោមពាក្យសច្ចៈពាក្យមិនកុហកហ្នឹងព្រោះឲ្យតែនិយាយចុះនិយាយឡើងចាប់ដើមមានពាក្យកុហកនិយាយចុះនិយាយឡើងខ្ញុំមិនចឹងចេញខ្ញុំមិនចឹងមកខ្ញុំចេះគេចេះគេចេះវាចូលរឿងពាក្យមិនសច្ចៈហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបើសិនជាញោមរក្សាពាក្យសច្ចៈបាន ញញឹមសង្ឃឹមទុកថាឋានសួគ៌បើកទ្វាររួងចាំមានស្រីម្នាក់នៅនៅស្រុកមនុស្សម្ដែលធ្វើបន់អីគាត់នៅរសាពាក្យសច្ចៈដល់ពេលស្លាប់ទៅទៅកើតក្នុងឋានសួគ៌មានវិមានមាសដល់ពេលយោមានស្រីទេពអសរ៥០០នាក់ជាបរិវារព្រះមុខកលៀននិមន្តទៅបណ្ឌបាតឃើញស្ត្រីនោះមានរូបរាងល្អស្រស់បោះផោផង់ទៅចាក់ទៅចង់ដោយដួងផ្កាយព្រឹកក៏ចោតសួរថានែនាង នាងឯងបានធ្វើបន់អីដែរបានជាមានរូបល្អដោយដួងផ្កាយព្រឹកមានវិមានមាសមានស្រីទេពអសរកំដរជាបរិវារដូចនេះនាងនោះមិនសូវមាត់ក៏ដូចចង់ប្រាប់សោះព្រោះដូចគ្មានបន់អីធំដុំសោះប្រមោកលៀនសួរយើងសូមសួរនាងនាងសូមឆ្លើយមកបាននាងទេពធីតាតបថាបបិទ្ធលោកម្ចាស់ដ៏ចម្រើនខ្ញុំកណាកាលនៅស្រុកមនុស្សមិនដែលបានធ្វើអីទេ គ្រាន់តែរសាពាក្យសច្ចៈតែប្រមុខប៉ុណ្ណោះស្លាប់ទៅក៏បានមកកើតនៅកន្លែងនេះនេះជាអានសង្ឃនៃពាក្យសច្ចៈមានន័យថាបានសុខបានចម្រើនបានកើនភូក្យសម្បត្តិបានសុខដុមរមណីជាតាស្បោយលហើយលហែលែងលហិតលហែមានកម្លាំងលហះលហូនក៏ដោយសារតែពាក្យសច្ចៈវាអាស្រ័យទៅលើពាក្យសម្ដីគេហៅថាមនុស្សស្លាប់ឬរស់អាស្រ័យសម្ដីយោ ដើមបែកស្នោកដោយសារអីដោយសារតែសម្ដីមានរឿងមួយញោមរឿងកោកាលិកៈភិក្ខុកោកាលិកៈភិក្ខុត្រូវធរណីស្រោបចុះនរោះគឺជាសាវកបពុរបស់ទេវទត្តចុះនរោះដោយសារពាក្យសម្ដីជេរព្រះត្រៃបុត្រជេរប្រមោកលៀនជេរតែព្រះត្រៃបុត្រជេរប្រមោកលៀនយូយូបាបកម្មនឹងខ្លាំងពេកធរណីដែលមានកម្រាស់រាប់ម៉ឺនយោញោម มันอาจត្រូវបាបកម្មនឹងបានពេលដែលដាក់ជើងដល់ដីក៏លេបទៅបាក់ទៅនៅរស់អបហាវជ័យដូចពោះលេបកែបចឹងលេបទៅរហូតដល់សពថ្ងៃភិក្ខុទាំងឡាយទទួលព្រះព្រះទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងដំណាលភិក្ខុទាំងឡាយកោកាលិកៈភិក្ខុដែលត្រូវរងទោសព្រោះពាក្យសម្ដីដូចនេះមិនមែនតែឡើយនេះទេ
bộc bê vẹ xong bay bị môn còn chàng đai bị môn nóng bọn bàn bị khôn lại ra tình yêu bọn bị môn giang mách bị môn nóng cao ca lì ca bị khâu cao chế sát đá ở chùm này miền mật phẹ chế sát hóng chè hờ mật phẹ còn nuông đá nâng từ linh cỏng của quân nơi chứ áo in đá nâng khám chứ hóng nâng bì khá bà bọn đá cắt cỏng đá sạp tự khmê nhưng lại vì chùm ai chùm ơn lên ư phụ dư mực đá khá cắt cỏng đá nâng lại tự sử mai hư ha lên chạc mọt nâng khám nơi chứ đang bay họ bán có mọt tọp to tự khmê có lộp bốt lẹ mà đọt đáy bay snốc sạp tự nhôm khơi nhé bụi tại bia xâm đáy phơi bay snốc hãy chẳng xâm đáy nâng xâm khăn ná đôi bà con mình cha mà hà thay thật xâm đáy dương mà mát ai kê uôn bái nữa nhôm xâm đáy dương mà mát chôn ca lại kê lốt tất xâm lạp luôn nơi xuyên chùi dương va phnom bánh của miền xâm đáy dương mà mát phơi kê chong co của miền hãy chẳng ba nửa dây tại bia bất bia đại miền bà giàu một nâng dây dương cái kia ai cơ lô hành đạt mà rơi chung á tại dương dây tất bàn bà giàu ớt bàn này bà ớt bà giàu mạch dây đấy nghiêm mình sẽ đáy tâm bia chạy cháy và xa ở chiền chẳng an là xong bia xâm đầy sạch chạc lương rương tiếp thì ta bần này bà kinh bà con mà chạc mà hà thái xông tiền tự tù xà thô ơ con nà đại bàn lược rương ra ở đất này tiên dược mộc bầm phư nơi khổng sức đầy này hãy chẳng nhiệt nhóm bàn lưu ấy cái tha phụt chán chà nhà thầm à hãy bà tê khám ai dương nâng vì miên bị mũi cái hai thà sấy cả ngọc mì à nâng ở mạch tư sấy cả ngọc mì miên này thà sấy xâm lắp phát đầy anh máu bì mình chè tục mọt ở sốc à phát đầy nâng vì từ lùi cả ngọc rồi bỏ sát đạt dù mà lẹ liềm hơi anh bàn là phát đầy lùi cả ngọc bàn hơi chè thật đau anh dây uột phép kế là hốt đo tập bài cá cái chạp phát đầy xâm lắp chào hãy chẳng phát đầy xâm lắp đầy xá từ mọt và bôn sấy na để mọt là anh là ôi phát đầy khổ thân á kì hái sấy cả ngọc mì nè về miền rừng chẳng đai à bị phụt tràn chà nhà thầm á về chuôn cá miền đai à thầm á mơ nè khổng sử phơ sang sử krat mùi ân phân rì đờ kinh dây bị khô mênh mà nè nó bị tờ lên bầy ấy ư với tờ cạp ơ phù về nâng tờ cạp ơ đò tờ phê với tờ lên bầy vì chê tờ là phư mọt sài vì tờ làng đàm chơ nóng sài chia phía xa sang sử krat thông vì giá kru bà này thà khla ôi sài mà tâm hứng khla mà nụ nông prì bà mán chênh căn cả bật căn bà thái rút mòi prít mà đó ôi sọt kì xua rồi nà khla quát cho sao lên khám mênh nâng sao quát phút lên ăn mên khla nà quát phút lên mà nụ không chênh mà chui mên tên đó là khơi phút chân tứ có kì tà lóp tử về nhỏ bán mà thần thu rối lên khla màu mên tên khla mà khám mên tên sài vô sài thả khla sài trong bài prí ọt mên nà nà mà chui sao cái đằng thà con nó từ mà xa mấy phút rồi à lỡ mà phút anh mà xa tới đó mình chạy tự nè thì mình phát cái chắp khla nó vừa chắp bộ xa bạch một từ nhiều mơ cái đấy à phút cho phút láng vừa vì nia thật luôn anh cái kinh dây bị nẹ khla dây phút nó vừa bàn bạp nó không phải chạy bọn chẳng đai nẹ khla cái xa lành bị bật mình bỏ rõ mà nẹ nó quát cái bật chứ mô còn miền ca chúc mà chùm ca mà lý ca chúc chẳng tràn ấy cót cả bật chùm mò đó là chẳng miền nẹ bầy nẹ buôn nẹ từ xóm ca chúc từ xóm ca mà lý vẫn là nẹ đại tư nâng viên dây bà chô nó viên bà chô chú rô à nẹ tìm môi thả ơn nẹ ai nhói miền chùm mò lọ sát na với ở khu xóm ca bàn mà khá đạp mò à nó thả anh mau thế chỉ mong anh gặp bật để soi tha anh na chỉ mong là o sát mà đưa đo ngay ọt ao mà nẹt tiếc nó mong phải chung này anh miền chỉ mong chẳng play kê play anh là o na kê nẹt đầu tí kê là o kê mưa mà này anh là o xong chỉ mong nó xong đường mốc này anh ở khi ông xong ca ban mà cái đạp mà anh đang cật thắng cầm địch mình là o thì đó ọt ao mà phải chua kho rương đo tại nẹt chọn cày kê tới đó là dây trăng sầm lan nhói này anh chỉ mong gặp bật ở khi xong ca mà đầy mà à tha chẳng ban ban hồi nãy tha trâu mến việc bất cập bất mền à ở chăm bay ở kỳ phải chua tha là o ấy nè vì anh che nhôm nát mà nuôi dưỡng khá miên chẳng đại luôn Obama tha bị ca bị ri hói bởi kỳ dây bị ở chồng nóng bạc mình bình chất ấy chẳng nẹ tụi tôi qua ca bất cờ ao hi men tư
Vẫn là bịa bà em khá vì ta lọp tư chìa của họ vinh. Đôi ta bỏ mà nẹ đây kì tục chật nà nó. Ta bắn nâng phía sẽ thay tùm nốt bầm rong ôi tùm nốt bầm rong. Tục chật ta bỏ nâng dô miếng mà hấp. Ta phía nhà ta bỏ nâng. Đó là cọp ruột ra chân tới ta bỏ nâng bay cầm nít. Thì anh bởi luật miền nâng tới sật tới thua nẹ miền nâng món xứ rúa lại. Thì chân hơi xa mày thường ngày mối tì. Cài à cầm nốt nâng cho ta lẹ cả lành xe nhớ có thư mà chùm hơn bò li. Mà chắc tiệt thì thay nâng thầm à lên nơi cả lành nâng ấy tới nơi cả lành xe. Bái hạ sắp bầu nâng mà tốn đọt nâng sọ. Đào bàn mà bị bây giờ hiến ô. À thầm à xong tố. Lịch tư mình đào sắp bầu nâng mà tốn tư. Đào chuộp tạm tâm bàn vô mà ôi bố thả thầm à năng ạch tình yêu tiên phút lùi vô sơ bư kì mà tôn năng tử. Vô mà ôi kì chẳng vinh, à sơ bư mà tôn chuộp sọ năng có anh tiên tròn đai. Phải cái thả anh năng lùi. Vì chạy đòn bà phô đi sát mà nơi có bài năng. Phô đi sát chạp à rộm phìm, xâm đầy năng đang ở xâm đầy lùi chứ. Xâm đầy năng đang ở mình xua lầm à. Mà đó xua lúc sẽ thầy. Lúc mình ấy phía nhà năng ta bỏ năng đấy. Thầm mây yên à. Nhà ấy, thật nhà mình mà hấp nó có một cái lãnh cột lục nó. À lấy tôi mưa lắm, bà cót cho tôi bỏ nó lùi chứ. Tôi có mưa bạt mẹn. Đó là bạt mẹn rút tôi tạm rồi chạp lục tôi bỏ nó mà quay xua dùm lao to. Tôi chanh lùi bỏ kì mẹn. Ê chẳng chuồn ca tới phía xâm đấy ách bà lai bà lòng chẳng bàn đài. Ê chẳng ca phút ca của họ vì bất chìa nôm túc mà đòi khuôn bán chìa kì ai cắn thò sạch chạ. Sạch chạ tiền tròn, này nhóm ná. À lời khu nhóm bà kà đà nà thơ mà phép chiên chôn mà đó thò tì bì. Đây là hai thà khăn tây à nội thầy. Ta bịa thà khăn tây ni miên sẽ cái đây bộ prai giang mạch đá xôm ni môn bộ prai. Thèn tê thê rẹ bộ bất phở côn mạch chá bệnh mà hà thái đo bụ kai. Xu nâng bà kai bầm bình. Bịa bệnh đà xu nâng bầm bình khơi thà miên ác tần nây chìa chìa. Dược chi tất tha nụ cơ tế cổ rục bạc đầy bàn tám và cót chi bàn sọc. Phật côn mạch chá bàn xu thả khăn tay miền này thả mạch. Khăn tay miền này thả ọt truông rư có ọt mốt. Khăm mốt dân cót chất mình tọp to rư có ọt thuần. Khăn tay miền này dạng ni Phật côn mạch chá xông tiền chế riêng. Xà thâu khăn tay miền này thả ọt mốt ọt truông khăm mốt mình tọp to. Ở cho bởi dương công khám mốt ta bàn đài tế nụ thái xông chá lời. Công khám mốt có bàn đài. Có bọn đồng miên phê khá ba mình khám mốt cái lô bị to tư vô con mà chá xông chá riêng. Ồ chẳng sao. Ai chẳng kì khám mốt có màu to nhóm ná. Ai chẳng bởi nhóm miên ca ọt mốt công phê khám mốt phong. Bởi nó công khám khăn bởi giá chiêm. Lùa thầm mình chỉ công riêng sử dụng nâng khám mọt khăn tay vập hầu vù màu nâng phở bà tịt. Ây cho khăn tay khám mọt ọt một mần to nâng ta khăn tay nâng bởi bành chạy tư miên phở màn đai à nụ thái xôm chlời. Hèn tê thay rẻ bò bất bà côn mê chá bà hà thái đô chùm ràn. Khăn tay ọt một ọt thôn mần tọp to. Bà bành chạy tư miên tràn bà ca. Bạn đại khí ông gần ná xông cho lời bà ca khá lạc. Khoạc cả lạc nóng bà kênh chùi bằng bình đi ra. Tì mùi ọt thôn ở rương tàu ta chân tạch tuôi. Ú tàu hò thà rương tòa nợ biện xâm tay rư có từng vư. À quay đại thư máu tòa chặt dương. Bạn đại dương miền khăn tay dược mà túc. Miền này thà cũng tóp cũng to. Rương ra ở khăn ông lốt chứ rương thoa mà ta. Miền này ở khăn ông sọc mà nô rư có khăn ông. Lột mà nô rư có dương cao cầm nát máu về trời ta miên rương chăng. Vì miên rương tăng là ó, miên rương mình là ó. Cả lại nà là ó dương rương dấu, cả lại nà mình là ó dương cầm dấu. Đã chặt dương nâng trên nè. Khăn tay chặt dương nâng ái trên nè đặc nôm. Bần tay bà xanh dư dương đặc nôm rốt ta rương ở cỡ. À nâng miên này thay dương nâng bằng cạt lương. Ai cả đáy ta khuôn ai. Rốt. Cả nà bà rương à cọ nòm cà đào khuôn ánh khăn mà đong miền kê nông nẹ cà đào ná. Cà đào đà khuôn dương nâng ánh. Chẳng miền này thà khăn tay rương tôi tách mình tách mình tuôi nâng nơi khăn ông chặt dương. Tì bì nô. Khăn tay rương lô phé. Miền này thà bà sân dì miền ca lộp luôn chọn ban rồi bỏ mình chê chọp mình chê hói. Ú đó là chọn ban lan chọn ban mà tôi chọn ban tiệc sập bành cả lại nơi yên tứ. Bà sân cả lạ tê xạc là dương mình miền khăn tay tục tuôn nâng chùm nâng rồi bà dương tí.
Kể lô dân chong ban chú lô phê tức phlịch thư bón, phlịch thư cơ xó. Vì nôm ôi phòl tục lùm ba dạ dạp nâng cao tạc luôn dương nâng anh. Ốt miên nà nà tà tùl chùm nô dương đi. Chùn cao cao mà chết thiệt mà chán tàu bê sạp tàu với nhật bàn ấy. Bàn trâm tà rôk trộp xâm bắt mà cao tục nà lưu phèn đáy luôn anh. Khlap tàu ạch mà giáo chá sao ạch nấy khao mà chá kê. Ai mà chuộp nâng luôn nâng do tàu mình bàn phong. Chẳng trâu miên khăn tay chùm mùi lô phía không chong bán không chuộp chùm bia tràn phê. Khoảng phê chỉ bị xe nhiệt nhôm chạc chá nè. Bạn của mà nó là chụp chụp bẹ con cháu. Đó phê tư với con cháu chung trầm tì phát chá. Khi ta lọc mà với nhận mình là nát lạp cho mùi tì. Từ cần đòi cần đây mà nè anh cần đào viên vọt ở sông xa mà hà thùng tình. Vì anh có trói và có chế tư nửa ruộng bát để chá nà xấu ra cài hơi. Đòi xa tại khoảng bọn. Bà miền bọn bọn chùi dịt dung sân đông từ lư. Họ bọn nóng chùi tổng công tổng cao những khăn tay nâng lô phía. Mùi tiết khăn tay nâng mô hạ. Miền này thật công vùng viên. Miền này là bà sân chỉ chặt dương nâng vùng viên. Dù là khâu chỉ trâu dù là chút chỉ chia. Dù là bọn thà mình bàn bọn phư bạp mình bàn bạp. Nâng miền này vùng viên vốn phòn dù lõm lên đăng khâu lên đăng trâu. Trâu thì miền khăn tay cứt dù là tam thò. Khăn tay nâng truom. Thà nè, nè anh cũng dùl không chăng á. Dùl chăng vì ắt bà giáo vì ắt này tê. Ấy chăng ta khăn tay mà tốt tuôn. Bạc miền khăn tay đấy mì vói nhúm. Thì thà khăn tay nâng cứ chìa kriêng ở làng ca. Rồi bọn nè prách khăn tư thi ra xa làng ca rau. Khăn tay chìa kriêng ở làng ca. Rồi bọn nè prách. Nè prách bạc khoác khăn tay đối chọp chạp chăng. Rồi ta smile gà vay chụp nâng rồi mình ta chì. Chăng tua là miền khăn tay. Bạn mua thà nè prách. Bà sân chỉ nẹ prai tạch khăn khoa khăn tay kì mình hai nẹ prai tế nhôm kì hai thà nẹ prôn. Nì bà chạc bì rương khăn tay tệ tâm nâng mô hạ cao vùng viên vùng vốn phòn cho lòng. Mùi tiết khăn tay vùng phót tục tuôn nâng tù sạc nhôm. Tù sạc nâng cầm lăng khăn nà. Bà tục ở nơi khăn ông chật dương kìa nà quay khăn tối trời cắt bì tay trời khăn tay bì tối trời kích ở rút bì tục nẹ đài khăn. Nè prach bà rán bàn ai tầm năng ai kê khăn cho khăn tay bàn dương. Nhôm nơi lưu lục ní. Bà sân chỉ dương kết bị khăn ọt bàn á nhôm. Trời miền khăn tay tục tuôn á nhôm. Nhôm kê thà chặt ơi chặt châu chón chàm chó. Khăn khôi khăn khóc khăn khát về lý. Bê khăn mà đón từ chứ từ chi. Bà đăng cực nế cô bị chà ra ná môn nâng khăn nè. Cảm ơn bà tốp to nâng ca khăn nâng bán nhóm là ổn ná. Rồi bê khăn mà đông chun cá nhưng khá đau tật luôn dương này tì. Chẳng trời miên khăn tay nhóm. Bà đây bà buôn cái đó ta mình chê trốn chú lúc nè nhóm. Bà đây lên tay bà chương lên chương bà mọt lên mọt bồ biết tụ bà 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 chú mình sao chô lăng khăn thông nhóm. Chẳng trời để tốp bài bán rương khăn. Hãy ca khăn nè nhóm mình trâm tay tụ thoa mà đá nó mà miên phía về đi tiên nhóm. Biến xây mà nè đó, khổ buôn chóng đó kê xâm lạp. Câu nhân tức, bạch nà ơi xâm lạp côn kì vĩnh xâm lạp tức. Bạch buôn chóng cao chìa chma, bạch buôn đám cao chìa muôn. Đó chóng bia cho chma nâng xì phong muôn ọc tức. Đó lương tì bấy xì ở tầng mê muôn nâng tức. Bạch tuộc mọc cao chìa khla nâng xì côn mà rắc xì mà rắc tức. Chóng bia kìa mình chè chọc mình chè hói tuộc là chua bẹt tá nhóm bàn rùi bia. Tì khiêu vũ chi bà riêng cho bắt bò bà bát tì khiêu tệ. Tì khiêu vũ chi tu ấm bà bô đi sát. Tì khiêu tệ nâng chìa bà bày đa bà bô đi sát. Bạn nâng rời máu tì khiêu tệ nâng trai bà bát. Bà mô tuân tần đàm riêng cho xâm bát nâng đàn ca say tần đàm nâng đàn cao xôl nô. Có bàn đó ngay rời xâm lắp bà bát tì khiêu tệ nâng tư. Bà bát tì khiêu vũ nâng khăn ná nhôm. Chọn bia đúng không? Khăn ná bày đa rồi bà anh mình biên cầm hô phong. Anh rương ấy mà xâm lạp bày ta dương dân. Chọn bia ngay cầu máu. Kê bà ta bày ta nâng tư bông nâng xâm lạp. Bày ta nâng có ban phá đâm chơi dung. Bia nâng cùi chọn chăm hồi cô. Cô rút bật tay bắt tam cô rút nè. Rồi dương cư chứ khám ai đôi khá nè dung. Bà xanh dương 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 sạp bán khám miên ấy chung lô khá nè. Tên lửa lụng nè. Tam côn thả chơi. Côn xâm lạnh. Côn cùng khuyên ca lưu anh lao. Côn cùng khuyên ca khlay lao. Bì rừng mê như rừng ngọt đời ca mình chọn bì. Bà đâm chắc à. Cái đôi máu có xâm lạp bát tư. Hồi có xây chi vật tư.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy chân sạp tại kia chết mẹ tên ngày mùi tới bộ biết bây bộ bà tì kia vụ ní. Tì kia vụ của má có một bài phai xe làng dạng lươn. Bộ bà bộ mật tuột đang có tụng nở lươn phá lời tì kia vụ của má đạch bị xe nà một mần trầy tăng lái. Dọc bạc khăn bộ mông đang xâm lắp đâm bay xong sắc nhùm. Còn ở tiên bạc khăn đã lươn có bộ bà bộ mật tuột liếm nó khơi việc bằng nằm bay đà. Còn xâm lạnh, còn cũng khơi cao khay, còn cũng khơi cao về. ปีมันรุมงอปได้กาจองปีเต้ปีต่างหลายใต้รุมงอปได้กามันจองปีนักเคยจักตักประคันตะเวนใบดองประบาดปรุงมันตัวเนี่ยดังครูนลังในสังกรุบเยอะแต่หมอไอ้นกไพ่เนี่ยปีกลาเปรียบมันตุ้มดังนำเมียนเรืองไอ้ไทยบันจองสำหรับยืนบานแปรบใบดายืนอันเป็นกรมเฮาเฮ่ปะอองสำหรับใบดาตุลกุ้งตามกาปัดตุลกุ้งจองซองซัก ปันในตุลกุมนักเปียบันนำบ่ไปตาตุลกุมไหมมันเปียบันนำไปตาในไอ้ต้องทำไหมเปียบันนำทากลสำลันกลมเคืองกาลเวลากลมเคืองกาใครเลยเปียมันรุมวอบได้กาจองเปียเปียต่างหลายใต้รุมวอบได้กามันจองเปียนักเคืองยังไอ้บานบอกประคันจองสำลับสำลับเต้ตุลกุมสกจัดสำลับไอ้น้องเมียนเต้สำลับไอ้บานปรุงมันตัวนักเคืองชีวิตในกลุ่นบานมองนักได้ซาเปลี่ยนจักรมานั้นมองไว้ก็เรียกเชื่อปีไซ เอาอยู่มวยนั่งเปลี่ยนจะบดไรเอาอีกรองเรียนสมบัตินักแดนเก่าซอลตีกรองซาวไทยหนุ่มวิ่งหากบานสู้ท่าเปี้ยแดนใบตาในไอ้ปั้มเมียนในทำไมถ้าป้องจังตั้งจำสนับเสนามัดมุกมันไตรไปเชื่อในเรียกต่างไล่โกนสำลันนั่งบานใส่ไตเท้าปุ๊บในยืมมาเลือกโกนตายใส่ไตสำลันโกนกลมเคืองกาลเวงเล่าเมียนในถักโกนกลมจองเปี้ยเลย กลมเคืองกาใครเมียนในตะกอนกลมฉาบใบมัดขนมเปลือกใครเมียนในจังกลมฉาบใบมัดขนมเปลือกใครกลมเคืองกาใครปีตายรุมงอปได้กามันจองปีในเรื่องนี้บาสันเย็นโยมเมียนมัดเพียมเรียคลาหรือบอมโอนโกนปปุนจุนเนี่ยตะเตยทรวบรอบอันลันนัดนาลไอ้บะยิงกึศตะกลมเคืองกาไว้กลมเคืองกาใครอัดชโลกเนียนอยู่เขาแต่เคืองกาไว้จองจองปีเคืองกาใครฉาบใบมัด ขยมกันนะชาวอีปิคันไตตะปันแน่ขวากกะลากะไลนะปะกินมหาไทยนิมนต์จุยบ่งเป็นต้มเตียนเฉียบสาธุสาธุเวอาบ่งเป็นกาเตวิเฮียเดียดนอนุไทยไออนุไทยนั้งบานโบสายรีบรอบเตือกันตะแวงเตือแวงเตือก็มันไอได้ไปจีบไปยาวดอนลุยลุกตาบานสตับไปพัวเวกงตะขยมกันนั้นนั่งซัวต่อติดอาดได้ท่าเอาไปยุลปิคันไตนั่งเมียนไปยาวอย่างนาอย่างนาโนขนมสังคมชีด ขนมจีบรวนเนอร์ปั้นอาคารไตนั่งยืนจ้องนี่ยี่จือกูลขนมท้อถ้าเมียนใบยางอดทนนั่งเมียนใบตีมวยอดทนนั่งการเนยฮอดตีปีอดทนแต่นั่งจึงงือต่ำกัดตีใบอดทนแต่นั่งสิกระดิตกการล้างตามพลอยจัดเฮ้ยจำนายกาอดทนเมียนใบยางโดยตีปีนั่งติดโดยแต่ละนุไทยโบสายรวยย่อยอดทนนั่งลูกแพ้ อดทนหนึ่งตูซะอดทนหนึ่งโมหะอ่ะแล้วเบื่อเบาสายคันไตรู้จอบสักใดปัญหาเยื่อไปหยาบโจลแต่ดอลท้อกัดแต่ยูมวยติดแต่ตามสมนัวมาจับบอลบ่ายจังตีพุทธบรสัตต่างหลายเนี่ยเดมิญทอคันไตในขนมคล้วนคือบานอันในซองปรามยางอันในซองปรามยางเนาะตีมวยเกี่ยวหาทาไปยาวมันเนียเป้า เจตีสลันรอบอันโจลจัดในมนุษย์มเนียพองเตวดาพองโจลจัดสลันเนี่ยเดี๋ยวเมียนคันไตหนึ่งนะบากานะเมียนทอเมตาคันไตในขนมคล้วนเคยทักเกสลันเกโจลจัดเกอันนัดอาโซเตียงมนุษย์เตียงเตวดาเนี่ยโยมนี่ทอคันไตเฮ้ยจำนายคางตีปีเนาะเนี่ยเวเรียเนี่ยเวเรียเปียหูโลบานในธรรมเหมือนเมียนกัมปี โดยเอาไว้ได้ละนุไทยเลือกยมบัญชีอัมบันมันเฮาถ้าเบื่อเมียนคันไตอดเมียนปีเลยให้มันดูยืงมัดบันเจตเมียนปีถ้าเมาปีมันคันไตนะโยมนะอปมาถ้าเคยเกยคอยพเนจคังเกินที่เจียแก่ควะ
đó là bia nâng về đa máu ai chết gói quả mà đòn thơ khơi kê riêng ấy trường đàm xuống tí chê cái ạc quân đó là ạc cam bia về chê máu ai quân mà đòn thơ về chê à rương bia nâng lò hốt miên ta đó niềng mà nẹ nó khơi lục bần nó niềng khơi chụp ta rá khơi lục nó khôn ngon côm ôi niềng nó không thua côm côm tam đó là thua côm côm tam kì sau tới niềng chè chù thua côm côm tam miền ấy cạt mau lên khôn ngon côm phải ám hồi chết nhùm hồi bình nà tới chong côm thà mau phải ai đâm bùi khuôn ai chẳng bờ dương đâm bùi côm cạt láng côm chẳng ai ai chẳng nhìn nhóm còn đâm bùi côm ấy nhóm ná ai chẳng tế khăn tây nâng ai như rồi mến đạch bóng nơi cam bia tàng lai tàng buông nọ nế chì à này xong nơi khăn tây tì bì hồi chùm này mùi tiết nẹ miên khăn tây nâng ai cứ rồi mến ban mình miên tô rục bạch giang nè nhóm mình miên tô đại là kì hào tha à vách chân nạ bà hô lìa bà hô lô à vách chân nạ bà hô lô nẹ vách chân nạ bà hô lô nâng ọt miên tô ọt miên cam bì ấy thì lẹ đọc lô nê xùm bày tô nông lô cây của ai kịch ruột bàn đài nâng à này xong tì bây ở chùm này à này xong tì buôn nó ạ xùm môn là hào bê đại dương riêp xa lạp tức ọt ngu về nhé nè ọt khăn tây ngu về nhé bê nâng xa ba khăn nào nhìn tích xa ba phục tích kỳ tiên tích xa lạ hai con dì mai hai mai dì dây á bài chẳng thế nè đại miên khăn tây nè khăn ông khu lút riêp xa lạp ọt ngu về nhé nhóm bởi khăn tây nâng vì mình nghi khăn ban thứ tiết chẳng khăn tây rồi bỏ dương môn kê môn nâng khăn tây rồi bỏ nè đồ tây khăn tây khăn ông niêm đại dương khăn tây bàn sân ọt môn ọt mút ọt thôn rồi bỏ dương sân rồi bỏ nà bẹp bọn tình nâng krom krua xa dương bẹp bọn tình nâng khluôn dương ọt thamut bàn hói tớp chiên tờ ọt thun à ca nghiệp xe anh bàn họ ớt đó là an đi xong tì pram sọ cơ tăng rồi mê anh sạp tớ bán khăn ông thàn xua nhùm nhịt bút thập bò ra sát đôi khơi anh sạp với bà bù thì sát cao cao ớt mò sẵn xong co sang bà ra mấy bóng cán khăn tay bà ra mây nâng ná bán chì bóng sạp tớ bán cao ớt khăn ông thàn xua đai ní có mau bị khăn tay khăn tây chia lăng ca rô bò nè phát bà nè khăn tây đặc nôn mà nú ở chênh phân phim bờ ạc rõ khăn tây nâng đặc dương ở lăng thàn xua bàn mà sinh thật nhôm nhịt bột thờ bò ra sát bàn chìa bài bài chẳng rô bò nà đại dương cua ọt thơ mốt cua khăn tây riêng bà đà thơ má chưa tha dương chìa bà thòi chân mình ách ọt thơ mốt bàn tầng ọt nụ tê bàn chìa thoa khăn tây nâng chìa thoa xâm rắp bà thòi chân của rô bà tì bạc chân tờ đai ấy lâu khăn tây bà nè tây cho bà nè nà càng khăn tây nè nô ái nâng miến chật bón nâng khluôn khiến chỗ đó thoa tì bấy kì hát thà cạch tây nhu nâu khăn ông trai câu tà thoa nâng miến cạch tây nhu mùi đai à nô thai ấy cho cạch tây nhu nâng vừa miến mà hát tây rất miến ất thì bồn giang na bán chì kì do cạch tây nhu nâng mà chỗ khăn ông thoa chì cùng bù lơ lôc đai à nô xô mà rất tây nhu đọc trai hẹn tê thay rẽ bò bất rẽ mà hà thái đôi châm ràn cắt tình yêu miên mà hất tờ rất miên ất tì phùl giang ná bàn chì kì dô cắt tình yêu nâng bò bình chôl khăn ông trai câu tờ thoa đai bà kết tớ cắt tình yêu ní cư chì cùng phùl nhùm cùng phùl trăng tha bà sân chì mình đăng ní phùa quấy gọt cao tớ nhùm cắt tình yêu miên đây thả đăng một vị cả tăng ô bà ca răng chia nè tay tệ chia cắt tình yêu chừng nô chuồn nè đăng ô bà ca rạ côn ao mua thật cắt tình yêu chuồn bà dương này dây xua snap trăm thật đăng mình miền cả tạ vị tí gọt cao đó toàn đầm miền cả tạ vị tí to từ tiên bà côn mà cha xua thầm miền ân tình phu mà hật tờ đất giang na cắt tình yêu bà ông xong đây là cắt tình yêu ta bật hiến là ta cắt tình yêu chi bật hiến này ba rồi mấy đằng xam sắp khăn ông ba rồi mấy đằng xam sắp mình miên cắt tình yêu nâng nâng đi bọn này cắt tình yêu nâng bật hiến chi ba rồi mấy đằng tiết bật hiến này ba rồi mấy cắt tình yêu ta cậu xa lẹ mũ ta cắt tình yêu chi rư côn cơ xó là thoa tình phuông cơ xó là thoa nia nia bà khoác cắt tình yêu thư tới cơ mình cao đó bà cắt tình yêu chi rư côn cắt tình yêu ta bòi nhà phì vọt tình yêu cắt tình yêu chìa tì châm ra ơn bọn gò xàl bà khoác cắt tình yêu bọn gò xàl gò mân châm ra ơn cắt tình yêu ta xam bạch tệ xa mê chăn đà ta cắt tình yêu chìa tì xâm rách xâm bạch bây bà ca mân nụ tì bà đà phía nâng biến phá đòi xa ấy đòi xa cắt tình yêu tình ơ
Dân cắt tình nhu ti bom phát diễn tra ta căn à mặt tạ thán bùn cử bèo bà rộng đập biên bán đời xa cắt tình nhu. Ất tình bùn này cắt tình nhu bà kênh phần này. Khoa bà kênh chui bằng bình thông tiên triệp. Xa thâu triệp chứ bà hai cư chìa cạp bà đôi ở nội thái. Chùm lời để cho lời môn này cư trầm trâu tư tam bà bột thả đầy cả. Thật bật tha cắt tình nhu chìa bà thiên chìa rư cô này cơ xa là thoa khăn ông lúc cử đồ chứ nó mèn hai. Ây lời nè, ta thoa cắt tình nhu nâng ách bành chạy thả miên bà màn đại tế bà miên xô mà rất tình nhu bộ xài. Tì mũi con bò xáy trời cắt tình nhu chìa mũi nâng ở bốc mặt đài. Tì bí xa xa nô xa trời cắt tình nhu chìa mũi nâng cừu ba chà. Tì bấy bà chiên ở riêng trời cắt tình nhu chìa mũi nâng bà rìa chìa. Chùm nay tì buôn nô phút tà bò ra sát trời cắt tình nhu chìa mũi bà phút tà sát nà. Lời buôn vần này, bờ khóa cả lắc, bờ kín chui bằng bình điên xong tiên triệp. Thầy chăng mình ấy tế nụ thái, khi nhóm cả ná ách bằng bình cả lại na chết của chui bằng bình ban. Thầy cả lại na mình chết tế à nâng vào ọt từng ọt khả nê tới từ riêng sâu từng ọt khả nê bình đai. Vì bùa thoa ní, vì chìa sân nông bố mà chắc bôn nẹ xua ta hơi. Cắt tử nhú bờ tam ca sắc xa thả miên bầy giang. Mỗi nơi chỉ cắt tử nhú, phí ca là cắt tử nhú, thì bấy bà ca sẽ nạ cắt tử nhú. Ai mùi nó nơi chỉ cắt tử nhú, miền nơi thờ con cháu nơi chỉ mùi ở phục mà đai chỉ nếch. Bài tật thật là nghiêch bằng thờ mốt của trơn trên kia đai. Thờ mốt trơn à. Thách thờ mốt chê, thách thờ mốt cho bằng tam phất nẹ đè nơi chỉ mùi mẹ ở nắng bàn bòn nhập trên kia nè nhục. Phần rơ ơi, phần rơ. Bạn này, mình ấy, mai nóng ta quạt chá bé đông đau nhóa quạt lũ đồ tòm chớ nà. Con nơi chẳng ai dù mau mà đón chung ta phì mơn ấy ta xa ở kìm đạch thì mọt ấy. Đành kìa nơi hộp bài anh phì bê phê lọt lùi mà còn nô xót nâng á. Từ vĩnh bàn cập sở cần có phì bài ta tiết phong nâng á. Ta xa ở kìa ôi ta xa ở. À ai nơi chứ mùi rò ngay ọt mình ta xa ở anh tách nè. Vì ấy chẳng á nhóm ná. Hãy đón là chung ca tớ. Mình đã bà nọ tiết sót của tô xa rai lũ đồ tòm rô rương. Miền rương à, phá ôn tớ bua. Bọn nợ tía. Bọn tớ bua, phá ôn nợ tía. Chia tớ phừng rơ mà đai. Nợ khởi ta, bọn anh kì tớ bua bàn bọn á. Ây nè, nợ phừng rơ mà đai. Chẳng ọt bàn bọn ế mơ tớ giang chè xong xảy. Phừng rơ mà đai dù dù xếp tớ kì. Áo tớ kì miền bọn miền tiến mà chùi kì riếp chôm bà lai phá lai chư. Phừng ai mà chùm áp ấy chẳng tớ. Xếp thằng ai mối tu kì chân chào. Hãy bọn nâng tự bọn trời mà kháng phá ôn nâng chọn tư dù mùi đai. Đó là chọn tư đai đàm bây bàn phần rơ bọn kê nâng á tự sạp lục tì phong tư ây phong chẳng á. Sẽ bà tục chanh chó lướt đai xa phê hả mong. Mai ơi mai à này xong khá nhóm không phần rơ mai. Xong mà khá nhóm đào chú lông thật thổi mà kháng bàn mau mai. Khá nhóm phải nhập tự chui phần rơ bọn kê. Để khá nhóm nâu dù nâng có mau ta bị mai đai. Kì chanh lăng tục á khá nhóm nâng phải chọc phá bò mai tùm ôm ta hói tục kì chanh chào bát. Xếp tên dình chẳng lược đầy chuồn tờ lờ tất tất nâng với rừng. Đã cho lòng bàn tư tờ mòn tư. Tờ đó chú dê đệ tư môn nó chỉ mùi lốt xu hạ. Chứ tu kê chanh cho nên ai bàn ấy chi màu. Thắng khá nhóm lược đầy buông xuống bôn này khá nhóm không phần rơ mà đầy. Tức ra bà tất nâng với rừng đào bàn màu chẳng tư. Ô mình thò mà đá. Hẹt tờ khá nơi phần rơ mà đáy bàn à này xong phù hả ná. Nhóm khá đấy. Hãy chẳng dê tá hướng nâng phải giặt mơ đầy. Bà sân dịch tờ nà màu nà tu kê chanh chào lấy. Tờ xạ lô mơ sân nà. Còn bà thôi. Còn thấy anh lưu lục tê tha phần rơ mà đài dì chẳng đào lưu tật bán. Lên băng băng lung lung lập. Bà chôm dây xa ra mấy tê dây miệt thông vô hói. À thầm à đang chui à mấy tê. Bà chẳng môn năng đại chướng xạ sân. Lô sân. Ơi khi nhỏ mấy con phần rơ mà đài tăng thì tôi màu tôi là bà phân năng á. Xô mấy chôm chôn thôi mà kháng bán thà hói. Sao đại trường là xạ lộ mưa mới vì răng ớt. Bởi vì răng tư tới bởi mình răng tới rô tục chi còn bật thôi. Lại của thân ạ tới vừa vô rương đòn lục tê hẹn ở tới tiết. Là nhóm ná. Anh nâng máu tới phì câu nâng ánh nhìn nít chạy cắt tình nhu. Hình nít chạy cắt tình nhu nâng thở mọt mai nó thở đó là bao cuộn khóa áo chụp bạch cuộn tất cả đau tất cả chạy nôm chú dục lúc ớt thấy đăng côn này. Là hốt đó là côn khá nó còn khơi mai nâng ánh nơi à cầm ra phục cái chá. Thôi mai nơi ta nâng của bạn bọc vô cụ tớ cho ngày mai hư há từ tới nhà phụ thăm bây giờ mà chung tiết nữ ta quát mình phóng cho ta tiết. Ngày mỗi mai nó từ nà bát trên từ vọt. Cô nó vô phụ nó đốt cho lại ơ thẻ là thăm bây tôi gọi quát. Nhiều mai dây ta lọc bị vọt mà vinh dùm hàm phần này bị ngay. Thế mạch bàn chỉ dùm. À con chung anh bà man mà thằng ơ nó ngành tục nóng phụ nóng á.
ประมาณชนะไม่อันซ้อมในขนมปุกนุ่งแต่ก็บ้านที่อันเป็นพร้อมโดทำไมนึ่งแล้วปริฮากีปลาไหลเตะอ่าลิงยังเถอะอ่ะมอดก้นนึ่งจมูกนึ่งปะแทมตีอ่ะนึ่งเนื้อจะกัดติญูกัดติญูตีปีกาลกัดติญูกาลกัดติญูมาดองมากาแต่ทำไมยังด่าท่าให้มอนวาซอนระดับให้มอนวาซอนระดับวิมีนโจชนะวิมีนจุ่มบันวิมีนใครแต่เจ้าใครก็ได้โกนโกนนึ่งง่ายมาอยู่อยู่มาดองตามกาลมาดำใบดำตึกจูนไม้จูนเออกบันอะคางวัดจุเตสูขเนี่ยโจชนะฉันนั่งแต่ดาเลียนอย่างน่าไว้ฮะบันตีบุญตีแผลไม่แต่ดาเลียนอย่างน่าคลาห้อยไว้อดเมียนกัดสัวท่าเตยวัดนาคลาห้อยเนื้อดำสโลจูนไม้เออห้อยเนื้อมันกัดสัวกัดสัวแต่ปีเฮืองดาเลียนแต่มันมกเกมมันเจ้าเลยดาเลียนนั่งเมียนได้ปนเมียนอะคางวิธีจูนใบไม้ตึกไอพองนะจูนใบตึกไม้เออพองไม่เออคลานนักโกนักใครกระทันใครดับบันมันเคยมาเอาซ้อบันมวยกลมเคยบันปีกลมเคยโกนไอ้ไงจุ่มบันมาว่าโกนแต่ในพื้นกายช่างไงไงจุ่มอดเคยมาเอาทิศเอาแต่ลื่นลานบางหมกเตี้ยหังดอกโกตามพวกจะรอมือเอาแต่เคยโกนกินมารุดมาซู้ว่าโกนที่ยังมาไอ้นั้นสบสบายที่ออดเด็กอดถูกดักถูกมัดได้บอลตะคนในไอ้จุกตะขนาวไอ้นั่งไงจองไอ้โกนบานซอกโยมาไอ้เสียแต่ตอนละไงจุ่มมันเคยมาเอาทิศปะหายจะกระทันนั่งมาอ่ะอ่ะไงกับท่านมันเมาที่ยางยูโจชนะโจชนะเมาเมนเมาเมนชุนไม้บานบุญมื่นโยมอยพลายชื่อมากระตรอเอาไอ้ปอยเฮาจองทะเลกะสลาปีมอดมัดเพะปีเมาปลูมาดอกแบกแบกเตียแรงจะปีไม้เนี่ยเตยโยมไม้ไม้กับพงอ้อตะโกนอันโยมเมนพอกัดแต่โยมนะชุนไอ้บานบุญมื่นพลายชื่อมากระตรอเสียบตะปูมะเกมาดอกจับได้ปวัลจอปวัลล้างดักเนื้อเตยมันติดปลาไอ้มาปลาโยมอยมาเพย์มื่นรถมกดังประมาณแกเร่มอนอังมอนดอตเอ็นดังไงโอปามาจังจ่อไม้อัดชนะเน่ไม้อัดชนะเน่เออขึ้นโกนมาไอ้นี่มุนโลกสูดมุนเลยจุ่มขณีมาดองไอ้เน่จุ่มบองปอนนะทั้งไงอะเสี้ยนี่มุนโลกมาสูดมุนบอร์มองหายโกนมุ้ยบาดโกนมุ้ยหายโกนมุ้ยบาดโกนมุ้ยหายจ่อหายลางเติมเมียนเลยนะโลกนกไปหยาบตัวสูดกลายเซนที่อ่ะดอนมองดอยเลี้ยงแต่ปีเนี่ยเยตาไปหยาดแดนขึ้นโกนมาท่าสูดมุนเลยจุ่มขณีบานไอ้เมาขบายสูดแต่ปีเนี่ยเยตาเสียปอดไงนึ่นึ่ยังอยู่ไงติ้งมานั่นเลี้ยงสำลอมาหอบอัดชงานชงานไงกอดอ๋อนายโยมเนาะตื่นซาเนาะซาแถมสอบซาตุกมีไอเลี้ยงสุดอัดชงานชงานเมาหรือมั้งเมียนในน้าโยมมาบุญเมินนั่งไปดอมหัวใบไงนั่งที่อ๋อหันเลี้ยงแทนลอยมาทีเนาะหอยดอลแต่นึ่เลี้ยงบานประมาณไงไม้บาสเราจึงรบกันก็ไอปีบาอุติดนะกัดติยูได้ปนกัดติยูคลานั่งบานดำสโลจูนไม้ลางมาเลือบเตียไม้เคยมาโฮเกกรอบนั่งบางลางเคยคลุ่ยชงันเลียนมาใจอันนั้นก็เต็มจูนไม้ไม้ไม้ตอนบานโฮผ่องโกนบังหาวิบัติให้แน่เวียเจ้บายจังเตกัดติยูได้ตรำตรกาละกัดติยูมาดอลจูบจุ่มบองโกนมาดองมากาลกู้ดำตึกดำใบดำสโลจูนไม้เออเรกตึกไอ้กอดงูโอ้ยซ้ำแต่ดาเลงไอ้มวยเทียบกัดติยูมวยจะทายถ้าปากกาสนะกัดติยูปากกาสนะกัดติยูโดยไงนั่งจังอ่ะได้ยืงนอมคณีนั่งทเวบอลทเวเตียนนั่งลูกหัวจ้าด่าเมโครปากกปากกาปาวล้อเตวดาหาอ่อนลิงเบอร์มาสดาปิธีครองบริพังหายติดกะหายเมกินเมกนาก็เมาได้เอาเกตดังลือตะโกนเจ้าเมียนพ่อกัดติยูจีปากกาสนะกัดติยูด่าเมโครปากกาสอบสายตูเตอร์กัดติยูเมียนใบนั่งไอ้ไอ้โกนชายต่างอ้อได้เมียนพอกัดติยูนั่งไอ้เนี่ยได้เต้าตอบคนไอ้เกนั่งเหวี่ยเมียนบุญประเภทโดยเจียเปรอะอนุทัยดอสไลมาให้นั่งคือเนี่ยได้เต้าตอบคนเกเนี่ยได้เต้าซองคนเกเหวี่ยเมียนบุญประเภทไอ้ฉันโดยได้เรียบรอบมาเหวี่ยเมียนโกนชายนะโยมนะโกนชายดังคนใหม่เออจะดามจังเตอไอ้จำนายซะดังคนครูจะดามจังเตอไอ้เลยขนมตีนี่โกนชายก็ดังคนแม่ดังคนเออไอเอ้ยเกกันเตตามตัวเนี่ยตีคล้วนจีโกนล้อดาวเมียนพ่อกัดแต่ยูในขนมคล้วนตาดำใบซองคนเมียดาใบดาโกนเจ้าเต้าซองคนหรือก็ตอบคนดาวทอไว้คลาเตอร์อนุท้ายหรือก็ซองเมียนประมาณระเบียบเมียนประมาณย่างหรือก็ซองระเบียบไม่ก็โจเบาสลายเตตามจุ่มแน่มาจ่อโซมารัตเนียเห็นเตเทเรียบอบัดเปรียมหาทายตอปุกายสู่สู่ตังปีกบาลปลุกดอยยุกยึดเจริญทหารโยมคลาก็ตุนตูนเปรียกายหักไปดูจีจองตอนกันเตลไปให้จีงุยสำรานนะโยมอัดไอโยมบังุยสำรานเจอแต่สำรานเจ้าอัดไอเด้อัตมาสำแดงตบีอ้อมเนื้อเบียนขังกราวได้ไอเลิกปกุลมาจ้าบานเจ้าสู่หมกตีส
Dù thả tốp nâng tốp rồi biếp mách, ai song song rồi biếp mách. Tạm ca bất miên tốp quân miên song quân. Ca tốp quân cứ vư tam tu nở tí pram giang. Tì mũi trời trình châm bay bóng thân nông nạ châm phùa miệt ta bay ta. Ở đối với quạt trình châm dương nâng tì mũi. Kì hai thật cả ra năng á. Tì bi cách chạc cả ra năng chùi vư ca miệt ta bay ta. Ở tì bay nụ trời tầm co tầm công tầm ca ưng vuông tầm cô lại ban cung phùa cùng ai ạp vua bụt tầy côn. Chùm nay tì bốn cứ trời của rốt miệt ta bay ta. Ở đối với cổ rốt bệnh nhân. Lượng đầy xâm phê á. Hoài bằng cung, chung nung chùm nay trái sách đời dịch đầy của rốt. Chùm nay tì pram bà miệt đa bạch đa liền lộn nình tờ can lô khẩn mốc trời vừa bón tẹt khả nà nô bật tiên ô tư cổ xóa phòl bón chung đa miệt đa bạch đa. Đôi mẹ chạc đàm tiên bật thiên đàm bón phương ngày này chẳng chờ mùi nâng bật xóng ong nẹ miền xấl. Và có chị ban đón miệt đa bạch đa ôi tờ tư cổ xóa hồi dương nâng ban xa mà tiên xấl. Nên này tò, chùm nay xóng nhúm. Miệt ta bạch đá trâm tờ tốp quân bần nắng mần toàn ọ cha và hai xong ấy. Xong miên này thở rúi, rúi dàng mách nhục. Tùy mũi sự thía xăm và tê. Và miệt ta bạch đá mần toàn miên sự thía trâm đập nó mới quát miên sự thía. Mãi cha hơi chôl vọt chôl va. Giờ mà tiên xa là anh kế bà mai mần miên sự thía chưa bộ phút đất sạc ná. Chưa chạy ta khóc nôm ôi một viên quán và cót tờ bà dập hôm ơi. Miền này sẽ thiê xăm bà tìa. Ở tì bì nó chà kẹo xăm bà tìa. Bà miệt đa bày đa màn tuân chè bò rì chà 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 này thôn thiên chùi prap. Ở con nâng chè chà này. Bà cháy thơ tiên rô trọp tầm bạc đời miễn sạch đời đời cầm lăng tiên tầng ớ. Dùng khai dân em miễn này xa thuật thơ tiên. Bà con nâng thơ tiên sạp hói chè chùi ô bà thóm. Ở con ở đất để thơ tiên khlang lang. Tì bay say là xăm bà tía, bà miệt đa bạch đa mần toàn miền xa là tí. Trời bạp quát ở miền xa là bà quát rất là miền xa là dương trời chùi ốc bà thâm. Tùm nục bà mỡng trong bà đám quàm bìa. Quát tờ quát tờ qua đa mần rúi chùi đặc mần tố yên chùm ní chi. Chia chùm ní hay quát chi tờ quát, làm bày miền phiếp nghe rùa. Kào na bà miền giật thiê miền cha kia, miền nơi xa là. Rồi hôn đọc bàn sạp thoa nhật nhớ trời miên bà nhà xăm bà tìa. Cứ ca dùl chắc bà, nông xăng kha. Bà nhà nâng miên này thay chìa côn là chiếc đọt đông ọt đông. Mình núp ta miên bà nhà hơi mân vùng vi nhé. Ca mân vùng vi nâng ấy chết từ cổ rút bạc để bạc trời. Ca cổ rút bạc để bạc trời tam ân ở rây mẹ tiên cùng bay bà ca miên xa ma tất hệ chìa khẳng đâm xa ma thi chìa khẳng chống. Nên cứ chịp lâu non tờ cán tì rùm lột tốc. Cao đại tờ cán tì rùm lột tốc nâng hói. Chúng mua thầy dương bàn xóng. Pru cao nà bà quát bàn rùm lột tốc bàn sóc. Chỉ riêng rồi hốt bàn đọc bè nập biên. Chẳng bà quát bàn tờ nập biên ấy. Miền ấy tờ quát cán chà chừng sạp tiết. Miền ấy thả xóng côn hói. Khi nhóm gà nà chá lao y bàn nè tì. Bà côn mà chà. Bà khoác cả lạc cả lạnh ná, sông mê ta bà con mà cha chui mong bênh sông tiền chế rê. Xà thậu, chẳng sẽ khá đây này cả đăng côn rồi bỏ con cháu để thơ ní. Dừng ai cho ruông đời khá lấy thả miễn pi là biệp. Kẻ hào thả xong con mối tọp con mùi. Rứ có kẻ hào thả, bắt bị bắt, chùm bua miết đa bày đá tam nấy pi bẹp. Cứ lô kè dạ ô bà thà nạ nâng thò mẹ ô bà thà nạ. Lô kè dạ ô bà thà nạ. Bàn này thà dương căn từ tam tuôn nè ti. Tiàng pram giang nô. À nâng bà gọt. Bà gọt toàn miên. À vây. Chị đông cầm phôn khăn ông ca rùa riêng miên chỉ vật tế. Con cháu chỉnh châm tùm nốt bầm rong gọt. Rư kò gọt miên hỏi kò đói kò con cháu bầm bênh tuôn nè ti. Chị con lọ chẳng nhóm ná. Bạn này thà bởi con nửa rúa chùn bài chùn tất chùn nôm dùm nay trái sách sẽ phốt sang áo sbay và chạy lời cạp rạ ca bởi con sẽ lạp tới thuở bón tè khả năng nụ bởi tiết nụ tư chùn con. Này tùm nụ bầm rong bằng nè kìa hai thà lô kè dễ ốc bà thà nạ. Ai môi tiết thò mẹ ốc bà thà nạ dưỡng tùm nụ bầm rong bàn đọc ca xong con con cứ đau sẽ thiê xây lẹ chạ kẹo bà nha. À nâng bởi con toàn miên sẽ thiê xây lẹ chạ kẹo bà nha đặc nòm con ở miên. Mình này thả ai quạt từ sát đạp thò tư, ai quạt từ thua bồn tư, ai quạt từ thua tiền tư. Đồ chí nè chị đàm. Ai chẳng khơi thả bán vô sọp cụp hơi. Ai chẳng xông mà nụ thai à phây tu thì chó. Đào xa thả
Vì ta có con mình toàn tư đai, hỏi xùm nua nên dưỡng con mình toàn sang dục mà tệ ao kê đai. Hãy chẳng tiếc nhóm bà cả đà ná bờ ta mà nụ thai nâng tôn tái chông tệ cho pi nâng tầm mong tới cổ bàn đai. Bạn đặc lạc khá anh lô viêm toàn o xùm nua nâng viêm sọc chết. Hãy chẳng chê. Tho tầng bây giang ní, bàn bộ sài ruột mà hỏi ao chú mua thả trái câu tờ thò. Lục thả cắt tờ nhu nâng chỉ rư cổ. Cắt tờ nhu nâng chỉ mê kê, cắt tờ nhu nâng chỉ bật thiền kê. Ở đó là khăn tay nâng chỉ cầm phu lợn lục thả tờ nợ biến của tờ đòi khăn tay đài. Tờ đòi sạch chạ. Ở sạch chạ nâng chỉ sạch chạ bà rà mây, khăn tay nâng chỉ khăn tay bà rà mây. Nờ khăn ông bà rà mây tăng đọp nâng tiết phong nọ. Hãy chẳng ảnh ụ thai, khi nhóm bà cả đà ná. Mình bạch chăm về anh chẳng ai thì khốn bà thèm nây ảnh ụ thai. Bà nét thì ở vầy bàn chá lói rút bị kháng đàm hơi. Bị phố thả dương bộ sài thì khuyên thả thò nâng việc lăng chiên kì vì lư kì chẳng. Bán kì hà ư thò nâng anh thả chỉ trái cột thả thò. Chỉ thò cùng bú lư kì khốn ông lục. Bà nền chế ảnh ụ thai. Công à thư bư ấy vì phía xa mà mắt bì dù mùi khốn nha tiết ná. Nhóm gần ná vì nực khơi nhìn chế. À nâng việc khơi đôi khốn nha đi. Dương mơ nơi khốn ông ba rà mây tàng đọp rưu ba rà mây tàng xàm sắp. Dương khơi nhìn sạch chá. Miến sạch chá ba rà mây. Thế chế. Miến sạch chá ba rà mây, sạch chá ô pa ba rà mây, sạch chá ba rà mắt ta ba rà mây. Đó là khăn tay chỉ thò cầm bù lơ lục đá. Miến nơi khốn ông ba rà mây thó tàng xàm sắp tàng đọp nâng đai. Dương bị phía xa tàng ọc nha tàng dây tàng ta. Bị phùa thà bởi dương kết mơ khốn ông ba rà mây thó thò để thơ ôi bà bút ra đăng. Đó là khốn ông trai câu ta thó có thó cầm bù lơ kê. Thó ông xa chá miên xa chá ba rà mây khốn ông ba rà mây tàng đọp. Thó ông khăn tay miên khăn tay ba rà mây nơi khốn ông ba rà mây tàng đọp. Ôi chó cắt tờ nhu nâng. Chỉ trai câu ta thó thó cầm bù lơ kê đai mây của mình khơi cắt tờ nhu ba rà mây phong tớ. Mưa ảnh ụ thái chú bầm phư xì cái đây nè hãy bàn chú bà phong mà mưa xôm nì môn. Hèn tê thay rẹ bò bất vô côn mê chá bệnh mà hà thái đôi chùm ra ơn. Mê cổ rô xì nhô ai. Xì nhô đạch tờ tiết mạnh nì. Mà lấy xua mà tiết. Xua tờ hết ấy có mình khuyên cắt tờ nhú ba rà mây. Cắt tờ nhú ba rà mây mình miên nì. Có bánh tè khăn ông cao đẹp bò ông xùm xăm ba rà mây đâm bay trạc chì bà phút. Cứ bỏ ông tên ta miên cắt tình nhu bằng cọp nơi khốn ông nô thường ốc. Tùl bà kênh bà côn mê chê hai thác cắt tình nhu nâng cực đáo át tờ nấy ba rà mây đang xàm tấp chê bà thiết nấy ba rà mây đang xàm tấp. Ba chê bà thiết nấy ba rà mây đang xàm tấp ấy chăm bách miên cắt tình nhu ba rà mây tiết. Bà miên cắt tình nhu ba rà mây tiết mất ai chê bà thiết bà nè. Chẳng chồng lao ý nhông ngân áp bỏ trái. Bạn sẽ đây thật cắt tình nhu nâng cư chì bật thiết này ba rà mây đang xàm tập nụ tà hào ý bà con bà cha xông tiền trìm. Xà thâu tờ tuôn dô bà nơi chùm lời nê. Ê chẳng ô con nà để bán bộ xài. Phần tái cầm mà vị thí bôn nâng viên nâu miên pi kè lẹ tiết. Miên tè kè nà nụ bà tiết nâng hơi bà chạy buôn. Ê chẳng ở lâu dương bán bộ xài thì cắt tình nhu nâng con cháu nâu ru riêng miên chì vết thư bôn chun mà đai dô bốc. Bởi quạt nửa ruột tới chun bài tật nôm dùm nay trầy sạch to lại bởi quạt sạp con trái của bán thua chỉ tiệt khả năng nụ bởi tiên nâng đáy ở tư của xó chun tờ ai. Bạn tại đào lại bọn này tiết sót chỉ rửa biếp vỡ rẽ nây bà chạy buôn. À nụ thái biện tha bà chạy buôn nâng miên nây tha mạch đài tơ xôm bọ trái. Bà chạy buôn miên nây tha cương à sái buôn giang xôm tiên triệp. เครื่องอัศรัยบุญยางนุฮาไวคลาส้มเรียบรอบเครื่องอัศรัยบุญยางนุคือตีมุ้ยใจวระไปใจเครื่องอัศรัยคือสมบูรณ์ใจวอลบานดอสมบูรณ์อาลซาสไปเครื่องสำหรับเสียเปียกให้ใจวระไปใจตีปีปันนบัตตาไปใจเครื่องอัศรัยคือจังหันปันนบัตบานตอลไปตึกนุ่มจำในไตรไซนุ่มปังกะรีมีมามามีตองยำไม่เจตามสัดเอาแต่เครื่องบอระโพกบอระโพกนั่งแมนทาบอระโพกโดยจีเพจเจียบอระโพกเจียฮ่าก็ให้จังหันวันเจนจำในตีไปเซนาสนะไปใจเครื่องอัศรัยกุฏีสำหรับเดชหรือกุฏีสำหรับองคุยหรือก็บทเถอสำหรับปราประก็แก่ให้เซนาสนะไปใจบานได้อุตเตหอสุพมักบาลเบิดมาตามนั่งก็สนาสนะปัจจัยได้เครื่องปราบปรา
Đi buôn kì liên là phê sẽ chạy bài cháy kì rương ở sài cực nam cài rô. Bạn đọc nam paracetamol, doxyclin, pelicillin, Tylenol, rưu có Advil chế đàm. Rưu có tật crôi, tật đọc cô, phê sẽ chạy xanh xanh nâng cài rô kì liên. Bộ bà giọng ọt là nghe chóng nhốm. Bà bàn tật crôi mà cài tới bàm xây cầu bùa phà má này bà sân ọt cầu bùa. Chẳng cài rô khuyên nâng phê dịch chế có sẵn khăn đài. Khi nhông gần á chá lao y bẩn này. Bà kín bà con mà chá tiền chế điệp. Sa thâu chế điệp hai o bà con ná. Ở cho bà cháy tầng buôn nâng bà dương kích chế tiên ta. Chế tiên khăn ông ấy đài. Bần đa vì nây bà sốt nâng bà phì thòm nô hở nô thái. Bà cháy tầng buôn nâng bà kích chế tiên chát sừng cú chôl nơi khăn ông tiên bà vì nây xong tiên chế điệp. Ở cho hát ở vây bàn kì mình chát chôl tơ bà sốt tơ à phì thòm kì chát mau bà vì nây nâng vinh ta vì miên rương ra gỡ mách. Rưu có hát đôi mà đạch đai à nô thái xong bọ sài. Hèn tế thay rẽ bàn chì kì chát chôl khăn ông bà vì nây cứ kì phơ cách tờ tam bà vì nây. Ủa thì họ thập văn áp bát tạp bài cháy bà trời bà kênh bà xóng cư bà kênh này trăm trớ ta vì nấy tam hạt bà bà. Kỳ liên là phê thì chạy bà cháy của đôi kênh. Kỳ hai ta bà kênh đòi cái bà kênh đòi viên cha. Chầm nay xin à xin à bà cháy nâng cháy bà rạ bà cháy bà kênh đòi ta viên cha. Mình bạch bà kênh tòa tay của bà ta. Chẳng cư miên bà vì nấy nơi nông nốt nhông cà nà chá lời bà nấy. Bà sân chỉ khoác xong chui bằng bênh thông tin là tuôn. Sa thâu khu nhầm bà cạ đà ná vô lò sổ bà. Ây chăng tế vì mình khoác mình chỉ lo ấy tế bần tế vì chung ngọt bà thaym. Bị bùa dê tá gọt thư bốn gọt chọn đăng ai. Âm bì bì thi thư nâng. Obama tha tiên bà vì nấy đốt ở vây đà là nụ thai bộ sài hói tha. Miền ca bà kênh chỉ đá mòi trăm trâu. Chẳng ta ca bà kênh trăm trâu đô chỉ bần bà ta bà chay nâng ạ. Rồi có bà cháy buôn thằng ơn nâng ạ. Ta ca bà kênh nâng về miên bà man là biếp đai. Hai bà kênh là biếp mạch khá. Xô mà nâu thai riêp rộp ở dây ta đăng phong mà mưu xông nì môn. Hiện tế thay rẽ bò bất bệnh mà hà thái đó chùm răn. Ca bà kênh miên bà man là biếp. Ca bà kênh bà kênh tới tì mùi xa hạt thá tiền năng tì tế bà kênh tòa đây. Tì bì hạt tà bà sang tiền năng tì tế bà kênh này trái hạt tà bà. Bà kênh đòi giật thịa, bằng áo tay giật tiên ai bán xòm rung. Vậy chùm bố hát tập bà ní. Cứ bì hát mà chùm ám nhốm, đôi ung tờ hò đạp bà kênh chừng hàn bà xóng xâm khăn á rương hát tập bà. Bà kho hát tập bà xóng tờ tùl chán bà gót chân trai gặp bát cục mặt á. Bì hát mà chùm ám nhớ. Rộp chạp tăng bì kênh chương mà chùm cuốn mà hát. Rồi bị cho cuồng dưỡng từ đó và sân nâng mà hát mà chẳng ám. Thở rộp tầng tây tiền phong. Nên rộp chẳng nít ca bà kênh bạp nít. Hãy bàn chạy bà sân chạy khoa nâng bà kênh. Bà mà hà thai chùi bằng bình đi ra xông tiền tà tùn. Xà thâu chìa bà. Nhóm gà nà nâng nẹ bằng bình đà là hốt. À lâu mình ấy tế đôi đà là nụ thai riêng rộp bà. Cà bà kênh trầm trớ tam hạt tà bà. Bàn này chê. Nhóm bà cả đàn á khó anh ta riêng rộp chui bầm bênh thà ca bà kênh về miễn pi là biếp. Kể hai ưu thà pi là biếp nô tì mùi chùm phúa ách chót tì cạc bò rì phúc. Rồi bò đè trâu liếp cò lòng chôl khó nông bầm bông co. À nâng trâu bà kênh trầm trâu tam hạt tà bác cực tòa đây. Thầy à mà bè tiết pi hề rạ bò rì phúc rồi bò đè prà prà khàn krai krai. Mình bác chăm bà kênh tòa đây tiết bà kênh đòi về cha có bàn đai nè nhóm ná. Dây ta mới chìm nuôn nâng bê đè gọt bà kênh gọt chú ngọt. Mình khá là cái thà lướt áo chá ma nâng ta xô lập hót. Hãy bởi con bà hạp một tích ngừng cư, một tích rôn bạc nế. Gọt thà ọt bàn nế tòa ta lướt áo chá ma ta xô lập hót. Ta rương nế về giang nà đây. Vì tòa ta lướt một chân áo chá ma ta xô lập hót mến. Rưu gọt con bà hạp một tích ngừng cư, ấy bàn đáy mơ. Nụ thai bầm phư xì cái đây nì mà mơ xông nì môn. Hẹn tế thê rẹ. Bộ bất bà con mà chắc bệnh mà hà thai đôi chùm răn. Rừng ní bà bốt đầy cá con bà ông trung trắc bà ca xâm tay thà bà thọc đầy bà kê nâng. Cứ bà rõ đầy miền quên vây nâng ách lược rúi. Cào nà bà lược rúi bà kê tà tam cầm lăng bà nâu. Hãy rừng chma tà xôl phót rừng mân tà xôl phót nâng bà ông mân xâm tay nhé bà con mà chắc xông tiền chìm. Hãy chẳng phá ông mình dùm đài anh đi nhóm ná. Bạn sẽ có đầy tham mình men cho mà ta xa lập hót đi. Còn ta dưng bằng áo anh bà kênh. Mình này ta bằng hạp anh tích của bạn đây.
anh chế mùi tiết miền bà nhà hát chế chế khi nên là nghiêng mạnh nâng thong đài anh khi nhóm gần nà nâng có đạch bà kênh nâng ọ đài rư có tha toal tà bà kênh tiết anu thái mơ bọ sài thơ mách ở dây ta bàn dùl phong xô mà rật tà nì ta xa huyện chân năng hăng sốt hoa bọch cha khi nhóm gần nà bàn sạc tiết hơi mình dù lao y bà chân chăm lao y ơi bà con mình chạc bàn chơi riêng nhiệt nhôm bút tà bò ra sát cơ thlop bàn đăng bà kênh chân hành lỗi bà bà kênh vinh bây giờ đánh ở bà này là lục chán trời bắt tam ca bất bà kênh chân hành lỗi hơi nhiệt nhôm chong bà chong riêng dân mạch có mình đạch bà kênh rùa rồi bỏ đạch bà kênh mẹ đời xa nhiệt nhôm bà tôi là đẹp bà con mà chắc ở hà lây nì dây dân nạc hơi như rừng bật mạnh chì rụt dồn máu miền nông miền xóm miền nông xò mùi hãy lục chan nói bà cô tới bà cô mình chạc đọc tóm miền thầy ra đại ca do đó vô mặt mà đạch ở lại á chẳng tôi đã mà đạch ở lại tôi đã ăn nẹ chan bà xong nẹ chan nó đạch ở lại bán đạch bà kênh xa thầm mây bọn tay bà kênh hơi thầm mây một tuần đạch ở lại chọn bạc chọn bộ chọn lục chọn can dạng na cả đó ai đời riêng tục ạc mà chẳng với ọt ấy tí bà con mà chắc xong tiền tử tù xà thâu nò nhôm lư tế bà con là bàn tình tốt lục tha mình đại tế mình ấy tế ấy chẳng rương ra nếch nhôm gần ná có bàn dù đài chiên châu đòl bà chạy buôn nế hà nụ thái bàn riêng rộp hơi bà chạy từng buôn chọn trao nếch nhôm gần ná mình đang thả xua hà nụ thái thả mấy chứ vì phố khai cực xua tư tiết tư vì phố thạc cách cầm bị thi để trực bọn nâng vì đôi chỉ ở hai đáy bởi thân dì xua lưu tư khai cực miên bà nhà hà bà chẳng xông xua xa rộp chế chỉ lược chọn khao y nê ai à nụ thái bộ sài bì à này xong bà chạy buôn ai à nụ thái chọn xâm đánh bì ấy bà chanh mà cho hay xông mà rất tình yên đi môn hẹn tê thê riêng đó xâm nụ chọn khao y xông mà nhớ mùi á nhô vì anh nhầm mà tăng sọc sọc nhôm ọt anh nhầm đạn mình thuay thế nhôm tu sát bị ngay ở lâu mà đo đàn đây không bình tiên miếng mây sọc bình tiên miếng khát cả bọt tò su dù đo tất bạch chọc đài sman tại tò su mình đo là lâu bàn đo riêng rô bi an này xong bạch chạy buôn an này xong bạch chạy buôn bờ cực tới tam nát nhiệt nhôm đại ban phư bốn này chạy và ra phải cháy bọn ông dùng tay thà quạt thật tố hào tệ quan thật tố nè ai dùng phút mua thà ai qua nhiệt nhôm nam miền qua là o dùng bol phô phong xong rung tay chạc tay chân là o so là lông xong mau bia tao là miền lẹ nâng đời xa ban phư chạy và ra phải cháy nhôm na dùng bol khmau nhôm chăm hỏi đó chạy và rạc bà chạy sau những cái khẩm phùa khăn đó đâm bay bàn rụt là ô cùng tôi chất tôi thơm và đâm ông nót chất rộm còn có sang Việt Nam phùa chạy và rạc bà chạy bàn ở chá ngay cầu nụ ná rút bất chì là ô vinh ní khăn chạy và rạc ấy mùi tiết bàn bàn tạp bà chạy và ông xâm đánh thả ôn là tô vẹn là tô hào tế nè ai rồi bọc bò rồi phúc mua thả ai cũng lăng nhiệt nhôm na cầm lăng sờ sới tôm chám đời xa dương bàn tự liệt nơi sầm bắt ao kê bò đập hô bay đi chẳng bàn giật sau và nhôm na cầm lăng khăng sờ chư mình sờ ấy đời xa tràn đời ở đập bò đập hô kê ta bò đập hô tất miên cầm lăng á nè khla nhôm ọt ba yuk cho chắp rồi đó cho chắp cầm lăng che thật sau còn bây dương ao bay ao mà hô chừng này trời xa kê bò đập hô tất miên cầm lăng khăng ấy chấm nay khang sen na sen nạ bơi chay nô nẹt na ban áo chmu thà ban sen đầy sóc bằng sầm đai để yên tô sô cả tô hào tệ nẹt áo yên chmu thà áo sen đầy sóc nô ấy mình men trầm để yên đấy sông bay tia sầm bay cả lai nơi cương bọt thâu sầm ra pra sót tệ sen đầy sóc tầng ó ruột cà na u tờ ho thà bạc rư cột lai mày crow nhá cột kì hai thà sen na sen nạ bơi chay đó bà sân dì ớt mù sân ban sóc cường bùm bông tùm lên mình sân lư khom prang srai yus o to o bàn đại đòi xa miên cường bùm bông tùm lên lư bênh mọc thùm sọc chân đó lên sân sọ có cát sân đầy sọc mùi đài chân nè nà ơi cường sân nà sân nà bà cháy ban sọc dàn nì chùm nay kì liên nè phê sân chè bà cháy nè nà ban ơi nè nà ban phớ cư sổ bố sọc hiệp là o nhô miền này tha mình chư tràn đi ấy chia rô kia chia thị nó mình sợ miền đây
niêng vây xa khá niêng ban phơ bởi chay buôn nhá chay và rạ bởi chay có ban phơ bần là bát đạp bởi chay có ban phơ mà ngay bởi kênh hình hàn lúc vi buôn ẩm hãy chậm nay xe na xe nạ bởi chay có ban phơ có sang vọt bộ phê riêng mùi bộ bắt là này cậu tia sẽ thay anh ta bận đất và hai chiếc phi bay cả lỗ cả lại những vật bọc bìa riêng riêng vì xa kha ban co sang có phần là lấy nơi sau đã đông ắt cầm tinh cầm ti ở cứ hơi nhung cứ nơi sau để vật trên tập huấn thì cứ thông thông ở chấm nay cứ liên là phê thì che bị cháy và sân chỉ ông na chư ấy nâng niềm xong năm và kín và con bị che ông nô à là xong bị cháy buồn đôi chân nhô mai phơi niên vì xa kha nâng ở lớn tất cả nâng nông than đâm miên nạ rập tay than thu chuẩn tỷ pram bà dương sở rốc tất cả nâng nông mình toán ban buôn ngay bóng nhu mà dục mặt ngay nâng than đâm miên nạ rập tay phòng bay rơi chân nam khan mà nụ dương bà kết tức phút tất sạc nạ cơ lông tất tức tất ban phi phốn pram rơi hà tất buôn chân nam phi khai nâng phòng buôn ngay ấy chân niên vì xa kha tất cả cái này nó mình toàn bàn buồn thằng ngày đi cao tầm mây bộ phốt tế cao nó hôm nay khang một ba dịch ca nó miền niên vì xa kha miền trọp tầm bắt tràn những kì hãy con cháy của tràn những kì nhung con trọc đọc con sầy đọc hãy cháy trọc bì rối cháy sầy bì rối hãy cháy tuôn trọc buồn quán cháy tuôn sầy buồn quán sở rộp tầng con tầng cháy tuôn bầm bay quán buồn rồi mà phai nhung ไอ้อายุมาร้อยมาพายสักอัดสกันเนื้อตะขมากรับยังตะวัดจะมวยก่อนเจ้าจะลองอัดดังมวยนานเนียงวิสาขาได้กำลังสมาตำไรพรำตำไรมวยรถจูลเนียงเนียงย่อจึงเอาได้ตุ๊กตำไรบาดจึงตำไรปีก็บาดจึงตำไรใบก็บาดจึงตำไรบุญก็บาดจึงตอนตำไรพรำมันมากำลังเนียงวิสาขาไอ้เมียนแอลมวยนุสเลียเปียดั้งโดยกังเงากับปงแต่รวมปนปินลือกับปูนุ่มกวนอโลแอลมวยปานแบบไฟปมเปิลก้าวก่อสร้างวัดปอบีเรียมในไปเจาะเสร็จได้ไปเรื่องเนียงวิสาขานั่งออกจานนะดอยซ้ายดอยซาทรอบเพื่อปล่อยใจบุญเชี่ยไปเสร็จยังในตัดเตี้ยก้าวได้ยึดแต่เนียงวิสาขาเมียนกำลังคลังนั่งคือประกันเทติเจาะโลกตะมองอยู่ประกันตะตาโกโลก็เจตไทม์โลกชันออกมาแก้บอบเปิดโลกมาจ้ามาแก้ดีเตอร์โลกมาแก้ดีเตอร์ชันออกมาแก้บอบเปิดโลกมาจ้ามาแก้ดีเตอร์โลกดอกเป็นเนียงเจตแต่ไทม์เจตแต่ไปจูยังมาแก้ดีเตอร์มาแก้ดีโลกมาจ้าเอ๊ะตื่นเลยรู้ใจโยมเออก็ลักแก้ก็มั้งก็ลักแก้ดีเตอร์ปกินเทเสียโลกเจตแต่ไทม์ไทม์ยังปานเมียนกำลังสมาตมไรพรำไปโยมนายจองเมียนกำลังสมาตมไรพรำไม่ปกินเทเสียโลกเจตแต่ไทม์ไทม์ต้นเมียนนะโยมปัญหามันไอ้ดิปัญหาไทยอาซาเปียนะเมื่อกี้ในบ้านจานจะตัดแทนแทนนะโยมปัญหามือได้โยมบนหนึ่งแทนบัดสันมือตั้งโดยเจมันเตยบัดเตยดอกทอยกับบ้านนะตำแหน่งยังเป็นทายเอาโยมนั่งคอยเทียปัญหาโยมคลาดเจ็บคอมลุกจึงการลุกชันนะเปียนะโยมจังตัวละไว้ในลุกงั้นชันตั้งบ้านบนจานนะปัญหาบัดสันมันงานยังโยมคลาดหมอบตัดคลาดยังคนจ้าจะแทนอ่ะลืมกุญแจไปแล้วนะไอ้ไทม์เมียนกำลังหลบอยู่จองคังหลบไปเล่นนิดหน่อยไอ้ไทม์มาโยมหนึ่งไทม์โยมไทม์มาสัตตะคลายเพื่อนสายพองยังเผื่อบาปลงตีนยังเมียนในถักเกินพองเมียนปัญญานะโยมเนียงวิสาขานี่เงียบแต่สามปฏิเสธสมบูรณ์เงียบผู้ก็สามปฏิเสธสมบูรณ์ตรวจอารมณ์ก็สามปฏิเสธคือสอบกับเพียบละอ้อนายเมียนจึงงื้อชื่อดังการไอ้ตีไอ้จึงนายใส่จะสามปฏิเสธสมบูรณ์สัตปัญญาสามปฏิเสธสมบูรณ์ปัญญาเงียบปิดจองอาตะดามอาดังตะลุกนุควาสำลอกรีดังตะลุกนุควาสำลอมาจูดังตะลุกนุควาไตรอังเมียนปัญญาละอัดละอหน้าเนียงมีสาขาดังโยมจังอาณาซองไปใจบุญขยมกนาลึกเรื่องสังขัยไปคลายปัญญาไอ้ปะกินปะกุนปะจ้าส่งช่วยลึกพ้องปะกุนปะจ้าท่าปะจอบพ่อตะมองนั้นบาดยังปะจอบปะโยมต่อจอบปะโพสัตวูไหสัตุสัปรักปกุณมิจฉาปุตตะบรสัตตังลายนิกุมเวะจนะทอดอังขยมกนาธมาเพียบตังปีอังสมตายคลายเจริบีปอยชาวิสัจจนีเกรียนนิกสัมละมอมนังกาลเวลีก็ปนได้บนนังไปจับก็ส่งประมาณประมลประมมดมกองกาก็สอนนิหตุก็สอนนิจุนดอกปกการัยจุนกรุบจำนวนจวนนารบอมจักตามเตียนประเทียนตามบน
Để ban bạc bay chạy hàn tất căn lúc ở mốc ở sông mình chứ ổng lúc tăng ổng nụ mốc tất tu lạc hạ môn nó nhập phát tất xa phát bọn nì chô. Cảm ơn tất tu lạc hỏi sông mình ban tất cắt ngâm tê vẹn bò rây chì vi miên cú rì chì đi công bay ạc hàn nì mọc này.